Retrouve l'équipe complètement barjo de 20 heures à 22 heures pour le Tropical Night Live Tour en direct sur ta télé. Bonsoir Valérie, bonsoir tout le monde. Bonsoir Dany, bonsoir tout le monde. Sur Télé Kréol. Télé Kréol. Sa va ? Ça va et toi ? Ah, Valérie na in ti voi, oblizé sou le mikro. Koman i fé, Valérie ? Tu m'as dit de pas trop m'approcher du micro. Si, raprosh, sé konm in pin boushon, Valérie. Sé konm si ou manz in pin boushon gratiné ou du kebab. On va dire que c'est ton micro qui est pas bon. C'est pas ma faute, c'est pas la faute de ma voix. Ok. Ouais, dakor, mon mikro lé pa bon, alor. Voilà, c'est ça. Raprosh bien le mikro, Valérie. Ben, koman i travay èk ou ? Oh, j'aime bien ta chemise. Ah, c'est gentil, merci. Voilà, ça fait un peu... Toi aussi, tu es très élégant. Ça fait un peu jeunesse, mais ça va, j'aime bien ce... Merci. C'est bien. Valérie, donc, bah, l'émission Tropical Night Live Tour pour ce dimanche soir et tout à l'heure, notamment, donc, on aura Camino en live acoustique avec Naïma. Mais juste avant, donc, la première partie, donc, les 30 prochaines minutes, donc, l'émission, enfin, en tout cas, donc, une première partie en live acoustique. Donc, on avait reçu Déborah, donc, dimanche dernier. On va rediffuser un petit coup son petit live acoustique. Et on a aussi le rendez-vous jeu, Valérie, pour ce soir. Eh oui. Tentez de remporter un séjour à l'hôtel Floralis pour deux personnes avec petit déjeuner inclus. Pour ce faire, envoyez Floralis par SMS au 7010. Floralis, répèt in ti kou lé zafèr pou moin. Floralis, par SMS au 7010. Voilà, donc Floralis par SMS au 7010, les amis, hein, donc si sa ti vé gagn in séjour à l'hôtel avec petit déjeuner inclus. Floralis se situe où, Valérie ? À l'Étang-Salé. Ah, d'accord. Mi fé in ti quiz konmsa. Oui. On est très informés sur les hôtels de La Réunion. Ouais. Ah bah écoute, c'est cool si ou lé très informé sur les hôtels de La Réunion quand même, hein, Valérie. Ah, c'est très important, surtout les hôtels partenaires de l'émission. Oui. Bon. Valérie, la fine manzé ? Non, pankor. É voilà, é voilà, pankor manzé. Alors, le temps que ou sa manzé d'ailleurs, pour ce soir, parce que, bah, bien évidemment, néna in bon repas et puis in bon petit dessert également. Le temps que ou sa manzé, nou fé une petite pause musique. C'est bon ? Ça te va ? Ça me va. Nous nous reprend donc aux alentours de 20h30. Nou nora Camino tout à l'heure en live acoustique avec Naïma. Naïma que zot i koné très bien dans l'émission, hein. Li la fine akonpagn deux, trois, ouais, c'est le troisième artiste là, avec Camino. Donc, Naïma que zot va retrouver et tout à l'heure sur Télé Kréol, les amis, pour ce dimanche soir. On nous rappelle quand même le numéro des textos, si tu veux texter, donc 06 93 488 996. Également, est-ce qu'on a le numéro du standard, Valérie ? Le numéro pour envoyer les textos ? Non, le numéro, standard, oui, le standard, pour appeler. C'est 06 93 48 89 96. 488 996 pour le plus rapide. C'est comme un numéro vert, Valérie, hein. Bon, voilà. Alors, du coup, nou nora également le nouveau titre de Colette Gaz. Oui, oui, parce que Colette, li la fé sortir un nouveau morceau là, li di, oh, brûler la piste. Ça sera tout à l'heure, avant l'interview de Camino. On marque la pause et on revient juste après, les amis. Et voilà, ça s'appelle Nos Destins. Il y a une première version, une deuxième qui est sortie quelques années plus tard. On a retravaillé la musique, mais on reste toujours attaché à la première. Mo koné to bien kontan moin, koman moin osi mo bien kontan toi. Pou ki rézon nou tou lé dé bizin séparé ? Mo koné to bien kontan moin, koman moin osi mo bien kontan toi. Pou ki rézon nou tou lé dé bizin séparé ? Mo ti poz toi la késtion, zamé in zour ti néna répons. In sèl kiksoz to ti di amoin, sé nou déstin. Mo ti poz toi la késtion, zamé in zour ti néna répons. In sèl kiksoz to ti di amoin, sé nou déstin. Na pa fé mon larm koulé, na pa kit moin dan dézéspoir. In sèl kiksoz ke mo bizin, sé la tandrès. Na pa fé mon larm koulé, na pa kit moin dan dézéspoir. In sèl kiksoz ke mo bizin, sé la la tandrès. Mo koné ke lé pa fasil pou nou retourn dan le pasé. Na pa blié tout nou pasé, tout nou promès. Si zordi nou ariv la, moin ki pé péy lé po kasé. Na pa blié sé nou la vi, sé nou destin. Na pa fé mon larm koulé, na pa kit moin dan dézéspoir. Inn sèl kiksoz ki mo bezoin, sé la tandrès. Na pa fé mon larm koulé, na pa kit moin dan dézéspoir. Inn sèl kiksoz ki mo bezoin, sé la tandrès. Na pa fé mon larm koulé, na pa kit moin dan dézéspoir. Inn sèl kiksoz ki mo bezoin, sé la tandrès. Na pa fé mon larm koulé, na pa kit moin dan dézéspoir. Inn sèl kiksoz ki mo bezoin, sé la tandrès. Une autre, alors, je dirais, Inn larm. C'est un très bon souvenir aussi. Et il y a pas mal de personnes qui connaissent déjà et c'est beaucoup demandé aussi. La plupart du temps, quand je fais des prestations, on me demande cette chanson. Nou dé nou'nn séparé, zordi mo bien malérèz. Ou di amoin ou bezoin alé, zordi ou avèk in lot. Difisil pou mo konpran parske mo pa'nn fé aou nanye. Ou ramas tout zafèr, apré ou fine alé. Astèr ke mo koné sak ti pi arivé. Mé zamé mo pa pou oublié sa bann moman nou'nn pasé. Or tout bann kontrariété, bann mové kiksoz ki nou'nn viv, tousala fini pasé. Astèr bezoin oublié. Oh mo gaté, inn larm, oh mo lazou. Sak foi kan mo maziné kantité moun kontan ou. Zordi ou fini alé, é zamé ou pou retourné. Mé pli vo myé mo rekomans tou, mo doudou. Oh mo gaté, kan mo repans to sourir. Bondié mo dimann amoin ki to'nn fé anou lavenir. Mé akoz bann sirkonstans, mo pou pran mo mal an pasians. Avèk la shans, kitfoi in zour mo pou viv érèz. In dimans gran matin, mo ti pèrdi dan mo pansé. Mo ti zis anvi kriyé ki mo ankor kontan ou. Mé dan mo lékèr mo koné, mo lavi ou'nn fini brizé. Mo ankor bien tro malérèz, vo myé ki mo lès ou alé. Oh mo gaté, inn larm, oh mo lazou. Sak foi ki mo maziné kantité moun kontan ou. Zordi ou fini alé, é zamé ou pou retourné. Mé pli vo myé mo rekomans tou, mo doudou. Oh mo gaté, kan mo repans ou sourir. Bondié mo dimann amoin ki ou'nn fé anou lavenir. Mé akoz bann sirkonstans, mo pou pran mo mal an pasians. Avèk la shans, kitfoi in zour mo pou viv érèz. Bravo. Merci. Ma touzour ofr aou lamour. Pou moin ou lété kom in dié. Ma la voulu vièyi a koté d'ou. Tank nout lamour té pran in rit, san k nout zistoir konèt la fin. Ou koné pa k'ou navé tor. Ma pourtan èm aou for. Ma bani tout bann tantasion dan mon pansé, pou k mi ariv pa tout détruir sak ansanm nou la konstrui. Mé pourtan, ou la ozé pou mèt in not dan nout li. An mèm tan ou té apèl amoin shéri. Bann dout moin lavé, konri ou la fé, Konfians mi néna pi an ou. Pourtan ou koné sa lé mal, sak ou la fé, ou na konmsi poin remor ditou. Bann dout moin lavé, konri ou la fé, konfians mi néna pi an ou. Pourtan ou koné sa lé mal, sak ou la fé, ou na konmsi poin remor ditou. Ma zamé éséy pou rod ayèr. Ou lété le sèl dan mon kèr. Out konportman vizavi de moin la shanzé. Ma pri si moin mèm, san ralé pou évit anou shamayé. Ou koné pa sé koi lamour. Ou va rekomansé in ot zour. Mi éséy pa pou rann aout vi konpliké, évit pou manti aou mèm, évit pou fé aou la pèn. É mintnan, mi va shèrshé pou mèt in ot dan mon vi, parske nou dé lé vréman fini. Bann dout moin lavé, konri ou la fé, konfians mi néna pi an ou. Pourtan ou koné sa lé mal, sak ou la fé, ou na konmsi poin remor ditou. Bann dout moin lavé, konri ou la fé, konfians mi néna pi an ou. Pourtan ou koné sa lé mal, sak ou la fé, ou na konmsi poin remor ditou. Bann dout moin lavé, konri ou la fé, konfians mi néna pi an ou. Pourtan ou koné sa lé mal, sak ou la fé, ou na konmsi poin remor ditou, ditou. Kroi pa, toué in sheval in tour. I fo pa ke ti kroi, moin lé pré pas mon tour. Lé pi rien zanti pou dékoné, moin néna zafèr pou di, lès ma kozé. Kan ou lans mésaz, i di mank amoin. Kan ou mèt kouvèrtir, mi dor dési moin, té mi yèm sa. Oh, mi yèm sa, mi koné sé ou. Kan ou tèks amoin, kan ou lèv le matin, pou oir si moin lé bien, té mi yèm sa. Oh, mi yèm sa, ou koné sé tou. Kan défoi ti mèt ton pié fré dési moin, i fé pa di bien, mé mi di pa rien, té mi yèm sa. Oh, mi yèm sa, ou koné sé ou. Kan nou gard anou konmsi la pi rien i kont, é ke moin dan ton bra, moin la pi la ont. Oh, mi yèm sa. Kroi pa, toué in sheval in tour. I fo pa ke ti kroi, moin lé pré pas mon tour. Lé pi rien zanti pou dékoné, moin néna zafèr pou di, lès ma kozé. Kroi pa, toué in sheval in tour. Plis i avans, plis mi oi, mi vé pi kont le zour. Koté ou mèm mi vé lévé, moin na tro zafèr pou di, lès ma kozé. La pa rodé, sak nou néna, sa nou la pa volé. Tanpi pou sak la zamé avoué. Èk moin li koné, moin la pa pou zoué. Tousa li koné, touzour dan la konfians. Eh, li nana lélégans. Eh, Si défoi mi di pa, zordi fo li koné. Kan nou té balad la min dan la min, mi fé konmsi moin pa ou gard amoin, té mi èm sa. Oh, mi èm sa, ou koné, sé tou. Kan le soir mi rant, la fatig dési moin, ou la fini fé ri kari piman grin, té mi èm sa. Oh, mi èm sa, ou koné, sé tou. Kan défoi moin na le moral a zéro, ou vien larg amoin in ti blag d'éro, té mi èm sa. Oh, mi èm sa, ou koné, sé ou. Kan mi di aou té lé tro zoli pou moin, mé té ti réponn ti vé rienk amoin, té mi èm sa. Oh, mi èm sa, ou koné, doudou. La pa rodé, sak moun néna sa nou la pa volé. Tanpi pou sak la zamé avoué. Èk moin li koné, moin la pa pou zoué. Pou sa li koné, touzour dan la konfians. Li nana lélégans. Non, non. Si défoi mi di pa, zordi fo li koné. Ansanm nou va alé. Mi èm kan ou fé tousala pou moin. Nou va alé. Ou gingn mèt amoin. Ansanm nou va alé. É mi èm sa, ou koné, doudou. Ansanm nou va alé. Nou va alé. Ansanm nou va alé. La vi la fine ariv shèr. Le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial. Larzan i trouv pa sou galé. La vi la fine ariv shèr. Le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial. Larzan i trouv pa sou galé. Pou nouri mon zanfan, mi mann amoin si fo mi sa volé. Oblizé fé konm dan tan lontan, manz kat, sink foi mèm manzé. Shak matin mi rokomans le mèm konba. É si mon kot néna touzour le mèm konsta. Andété pa sirandété, mi gingn mèm pi pèy loiyé. Pou mon fami fo ke mi gingn pran kouraz. Mi pé pa kontant amoin larzan Léta. Fo mi ral tann Dié pou moin fini le moi. Mé ziska kan va diré, va diré, oh, ay. Sak lé pli rish i devien ankor pli rish. Sa lé pa normal. Sé dési sak lé pli pov ke zot i tir. La vi la fine ariv shèr. Le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial. Larzan i trouv pa sou galé. La vi la fine ariv shèr. Le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial. Larzan i trouv pa sou galé. Koméla i travay pou péyé. I taks la kaz, i taks lésans, i gingn pi avansé. Avan nou té gingn ramas in ti moné, mèt a labri tout la fami é réaliz nout projé. Nou kour a la dériv, tro konpliké zoinn le bout. Gard koman demoun i galèr pou ranpli in shario kours. La fot si la kriz, malgré sa fo rès debout. Lontan lé dir, mé nou larg pa. Mi di tou o sak zot i pans ba. Ziska kan la vi sa kontinié ogmanté? É si nou mèn pa le konba, nou va retrouv anou déor konm zétranzé. Mon zanfan, momon, papa i travay dir. Si na poin tro larzan, nou va fé de nout mié pou zot lavnir. La vi la fine ariv shèr. Le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial. Larzan i trouv pa sou galé. La vi la fine ariv shèr. Le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial. Larzan i trouv pa sou galé. Konbien fami lé dan la prékarité? Pou fini le moi, i doi ral le diab par la ké. Na sat i gaspiy larzan san konté. É sat i sèr le vant pou in boushé manzé. Nou lé o zantipod finansié, force est de constater que l'ordre des choses va jamais changer. Préfèr in lion égaré k'in mouton ki suit bêtement les consignes de son berger. Na pi la koézion ant nou. Milit pou la vi shèr, parèy demoun i anfou. Par sé rézo sosio, le problèm va rézoud. Préfèr mor debout ke de viv a zenou. Kréol, pèrd pa ton rasine. Maniok, patat, sa mèm la tièr gramoun dan la fami. Konbat linflasion é sèt yo prim. Zordi nou vé pi viv an viktim. La vi la fine ariv shèr. Le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial, larzan i trouv pa sou galé. La vi la fine ariv shèr, le 15 na pi rien pou manzé. Mon péi lé dan la mizèr sosial, larzan i trouv pa sou galé. Retrouve l'équipe complètement barjo de 20h à 22h pour le Tropical Night Live Tour en direct sur ta télé. Bonjour à tous. Des règles douloureuses, est-ce que c'est normal ? Vous connaissez l'endométriose ? C'est une maladie qui touche des milliers de femmes et des femmes de plus en plus jeunes. Cette maladie, elle est invisible, elle impacte toute la société et l'entourage. Elle détruit la santé psychologique, elle va fragiliser la vie de couple et l'intimité, elle handicape la vie professionnelle et scolaire. Est-ce qu'elle se transmet de mère en fille ? Je suis Varinka Robert, experte en thérapie du changement, et je vous invite à découvrir ce sujet le dimanche 19 juillet à 20h30 sur Télé Kréol pour pouvoir comprendre toutes les facettes de l'endométriose. À bientôt. Colette Gaz, ina di plas. Chéri, ce soir c'est avec les copines. Ambiance zouk, chiré comme à l'époque. Ce soir, pas de talons aiguilles. C'est piste de danse, c'est pression sur les shots. Laissez-nous brûler la piste, on va tout cramer. Pas besoin de cavalier, pas besoin d'être mené. Une grosse ambiance, DJ déchaîné. Mon gars, pousse-toi avant d'être malmené. Colette Gaz, ina di plas. Et si t'es chaud, tu peux prendre la vibe. Zouk moi, faut que je n'oublie plus jamais. Mets pas ton filet, viens pour la night. Désolé, je t'ai pas demandé si ça te plaît. Laissez-nous brûler la piste, on va tout cramer. Pas besoin de cavalier, pas besoin d'être mené. Juste une grosse ambiance, une DJ déchaînée. Mon gars, pousse-toi avant d'être malmené. Colette Gaz, ina di plas. Ce soir c'est mort, il n'y a plus de limite. Toutes les girls ont sorti leur outfit. Ce soir, pas de talons aiguilles. Alfred dedans, bah, remets-nous les shots. Laissez-nous brûler la piste, on va tout cramer. Pas besoin de cavalier, pas besoin d'être mené. Une grosse ambiance, DJ déchaîné. Mon gars, pousse-toi avant d'être malmené. Colette Gaz, ina di plas. Et si t'es chaud, tu peux prendre la vibe. Zouk moi, faut que je n'oublie plus jamais. Mets pas ton filet, viens pour la night. Désolé, je t'ai pas demandé si ça te plaît. Colette Gaz, ina di plas. Et si t'es chaud, tu peux prendre la vibe. Zouk moi, faut que je n'oublie plus jamais. Mets pas ton filet, viens pour la night. Désolé, je t'ai pas demandé si ça te plaît. Ah, moi j'adore le nouveau titre de Colette Gaz, les amis, hein, Brûler la piste, et ça c'est bien, on va brûler la piste avec Valérie, n'est-ce pas Valérie ? Hein, toi, tu brûles la piste, toi, en a cappella, comme tous les soirs, en karaoké, tout ça, tout ça, quoi. Big up Colette Gaz d'ailleurs, qu'on va retrouver à la tournée parisienne de la quatrième édition. Ça va toujours, les amis ? Ça va toujours, Valérie ? Ça va. Retrouve l'équipe complètement barjo de 20h à 22h pour le Tropical Night Live Tour en direct sur ta télé. L'équipe complètement barjo ce soir avec Camino aussi, hein, à ce qui paraît, il est bien en médicaments. Koman i lé ? Médicaments, hein. Ah, kan mèm, raprosh aou du mikro, Camino. Ah, la lé bon. Zot lé bien, trankil ? Dousman. Oui. Ah, moin lé bien, trankil. Dousman, dousman. Dousman, hein. Bon, bah, super, si sa va, si sé dousman, sé, la di, fo pa alé tro vit. Fo pa alé tro vit. Dousman le matin, pa tro vit apré-midi. Ah, bon, na rézon, é le soir ? Le soir, é aksélèr in ti pé, non ? É aksélèr in ti pé. Bah, la, nou, le soir, nou aksélèr pa tro kan mèm, hein. À l'aise. Bon, ben, mèrsi an tou ka, Camino, pou, mèrsi azot, mèrsi azot d'avoir invit amoin. O kontrèr, i fé plézir, hein. Ah, bon, na rézon. La, poukoi, nou lé la ziska 22 heures, la. Eh, alon pa rien, alon pa rien. Voilà. Donc, mais là, c'est avec Valérie qui va faire le face-à-face. Et moi, mi va faire l'épopée imaginaire dans un instant. Moi, l'épopée imaginaire, mi va expliquer rapidement. Mi sa rakont une histoire. Il faut choisir une des possibilités de réponse. Mi va donn trois possibilités de réponse. Faudra choisir. Voilà, sa ma parti amoin. Pa de souci. Mais Valérie, lé an kréol ? Lé an kréol. Lé an kréol. Ousa ki fé, ousa ki fé. Mé nou lé sité kréol, hein, de tout fason. Voilà, ousa ki fé la. Valérie qui va faire le face-à-face, qui va expliquer aou. Alors, le face-à-face, alors ce sera 12 questions. Il faudra répondre le plus rapidement possible. Pas de souci. Du tac au tac. Pas de souci. Alors, c'est parti. Quel est ton mode par défaut ? Optimiste, curieux, créatif, ambitieux ou autre ? Té, bin, moin, mi yèm kréé dan, par égzanp, si mi lé an mod solo dan mon studio, mi lé trè kréatif. É défoi, an natir osi, konmsa, kouri, mi arèt in ti instan, mi mark dé ti fraz, é sé la mi lé trè kréatif. Ah, donc créatif. Ouais. Ok. Tu dois trouver une excuse en moins de 10 secondes. Ton cerveau sort quoi comme excuse ? Pa fé ésprè. Ça marche très bien, oui, effectivement. Si tu pouvais revivre un moment marquant de ta vie, lequel choisirais-tu et pourquoi ? Un moment marquant, Sété avèk mon babi la, mon babi dèrnièrman, ke la sépar avèk nou la, li lé pi dan se monn avèk nou. Sété lé sésion an studio ke nou té viv dèrnièrman ansanm la, sété vréman trè markan pou moin é i va zoué in gro rol dan mon karyèr mizikal sé tan-si la, mi pans. On reviendra sur ces moments-là Pas de souci. après. La dernière fois que tu as pleuré ? Pour la perte de mon Babylizion. Si tu pouvais revivre un âge précis, lequel choisirais-tu ? Peux répéter, s'il te plaît ? Si tu pouvais revivre un âge précis, une période de ta vie. Mes 17 ans. Pourquoi ? Mes 17 ans, parske sé vréman la ma komans dékouv vréman le monn mizikal é ousa ma pasé, sété Village Jeune avèk James Record é tou. Ousa bann Kaf Malbar, Roliane, Babi la fé zot bann débu. É sété vréman kékshoz trè markan pou moin. Du kou, mi voudré reviv sa, ouais. Quelle décision a eu le plus d'impact sur la personne que tu es aujourd'hui ? Sorti la rout. C'est-à-dire ? C'est-à-dire que, mé déza, si zordi mi lé la avèk zot, sé ke ma fé in gro travay su moin mèm. C'est-à-dire vréman angaz amoin dan sak mi èm fé, la mizik. É sé vréman sépar amoin d'in monn pou alé dan in ot monn. É voilà. Ok. Voilà. Donc changer du tout au tout, quoi. Exactement. À quelle odeur te ramène instantanément à ton enfance ? In odèr ? Qu'est-ce qui te rappelle un peu l'enfance, les odeurs un peu de fleurs, de cuisine, de vraiment quelque chose que tu sens et tu te dis, ouais, mais ça, c'est Plutôt de, tu sais, in ti lodèr kafé. Ti lodèr kafé le matin, ti kafé griyé le matin, la, ouais, sa i ral amoin bien. Alors, à qui aimerais-tu dire pardon ? Ma mère. On va revenir dessus après. Si tu pouvais vivre une journée dans la peau de quelqu'un d'autre, qui choisirais-tu et pourquoi ? Babylizion. Ziska la fin. Parske Babylizion, sé mon sours d'inspirasion. Donk, mon manièr shanté, mon manièr d'èksprim amoin, mon manièr de fé in morso, parti de la. D'accord, c'est ta source d'inspiration et on le retrouve aussi dans tes chansons ? Ouais, mèm dan la manièr d'èt, dan la manièr d'èksprim anou tou lé zour, pa forséman shanté, mé voilà. Ok. Ouais. Si tu pouvais voyager dans le temps et rencontrer une version plus jeune ou plus âgée de toi-même, que lui dirais-tu ? À la version plus jeune. Avance, persiste et ne baisse pas les bras. Ouais, c'est bien. Et à la version plus âgée ? Continue comme ça. Ah. Alors, on passe à la question mystère. Si tu pouvais t'offrir une seconde chance, ce serait pourquoi ? Pour aller plus loin. Et autre question mystère, qu'est-ce qui te fait rire à coup sûr ? Des choses idiotes. C'est-à-dire ? Mi ri pou in tou pou rien, donk du kou, des blagues un peu second degré, ouais, premier degré. Second degré, premier degré, tant que c'est une blague qui fait rire, ça va, ça passe. Pas compliqué, quoi. Ouais. Toutes sortes d'humour. Même humour noir, ça va. Ok. Ça peut faire rire. C'est bien, c'est bien. On a besoin de personnes qui rigolent très facilement. Ouais, bien sûr. Donc on passe à l'épopée imaginaire avec Dany. Ouh là là, j'adore, j'adore quand tu m'annonces comme ça. Dany, Dany, Dany. Merci en tout cas pour le face-à-face avec Camino et Valérie. C'est l'épopée imaginaire, Camino. Donc, mi va rakont in ti istoir sympa. Et on aura trois possibilités de réponse. Ouais. Et on va choisir et on va dire pourquoi on a choisi ces personnes-là. C'est bon ? Ok. Bon, juste après out interview de ce soir, ou pran la rout pou alé an presta avèk Digigos é kan ou la fini out presta, hein, donk, parske zot i èm bien zouké, hein. Ouais. On va dire ça, i èm bien dansé. Zot i èm bien dansé, é kom out tit i di, kom ou lé, é ke nou va an parlé tout à l'heure. Donk, zot i fé zot presta du koté de Saint-André, é pi zot i fini zot presta. É donk, du kou, ou rant dan loto, É a koté pasazé, pétèt dan le kof, hein, ou rouv le kof é ou dékouv in sak kontenan pré de 12 millions d'euros. Ah ouais, kan mèm. Ah ouais. Sé pa rien. Ah, sé pa rien, hein. Sé pa rien, hein. Donk, ou désid d'apelé in konplis ou in konplis. Ouais. Dakor, donk. Ok. Soi ou na la posibilité d'apèl, parske DJ Ghost, bon, li la parti apèl in ti kou son madam, Larissa, hein, voilà. Ok, ok. Li lé o téléfone, donk li koné pa ankor, hein. Li koné pa ankor, soi ou apèl DJ Ghost, soi ou apèl Tycoon, ou sinon ou apèl Nesprod. Kisa ou apèl an promié ? Pou partaz 12 millions, hein ? Non. Ah. Pou zistoman apèl in konplis. Zis in konplis. Zis apèl in konplis, di ali ke lé zafèr lé la, koi. Voilà. Eh. Ah, di in kou lé troi non la. DJ Ghost, Tycoon é Nesprod. Oh. Nesprod. Fors, hein. Lé fors, hein. Sa parti rod sa, lé. Sa la, oh, la, ankor la, i ariv, la. Eh, té. Fo mi apèl rienk in moun, du kou, sé sa ? Oui, rienk in moun. Té, mi apèl DJ Ghost, hein. Bon, super. DJ Ghost, hein. Ok, bon, na konfians an li. Apré, lé dé zot, na apèl azot apré. Ouais, lé dé zot i ariv la, inkièt pa. Ok, pou li. Apré apèl DJ Ghost, zot i désid de kash le sak, hein, pré de 12 millions d'euros, hein, épi zot va voir in ti pé pli klèr le landmin, hein. Ouais. Zot i kash dan in landroi sekré. Bon, bien évidaman, lor la soiré, lavé Tycoon dan la soiré, tu vois, donk, koné, hein, li té kashèt, kashèt, tu vois. Devien anbigu, tout afèr, hein. Bah oui, devien anbigu, la, zafèr, hein. Du kou, bah, li désid suiv ali, ou koné, li lé in ti pé imour, tout sa, li désid, té, té, kosa banna i fé ? Alèz. Donk, li suiv azot, voilà, donk, li ariv, zot i dan in landroi sekré, dan Saint-André, é zot i kashèt le sak, voilà. Bon, bien évidaman, Tycoon, bah, i apèl la polis. 12 millions d'euros avèk Bangala, la. Bah oui. Alor, bien évidaman, kan i apèl la polis, bon, bah, lé déba, i rotrouv aou dirèkteman o tribinal. Ouais. Bon, alor, kisa ou shoizi pou défann aou ? Donk, promié. Donk, soi out médikaman. Oui. Ou sinon, Nesly é Bramsito. Ou sinon, Cooper. A se moman-la, pou défann amoin, mi va apèl Cooper. Cooper. Ok, ouais, super. Ok pou Cooper. Alor, donk, Cooper, li fé tout pou défann aou, hein, mé li oubli in détay krusial. Dakor ? É la, ou pèrd le prosé. Cooper aranz pa mal, hein. Ah, é la, ou pèrd le prosé, ou sava dirèkteman an prizon. Kisa ou apèl pou akonpagn aou an prizon, pou partaz out sélil ? Donk, soi ou na posibilité d'apèl Tycoon, an sashan ki la fout aou dan la mèrd. Ah, li sa suiv amoin mèm, li. Tout fason, sé foutu in mèrd. Donk, li va suiv amoin, moin. Soi U, alor, sé ULL, sé sa ? ULR, ULR. ULR, pardon. ULR, sa, le kouz, voilà, sa. Ah, le kouz. An plis, le kouz. Sa, le san, sa. Voilà. Ou sinon, out médikaman. Té, pou ral le kou d'zol avèk moin, mi va apèl ULR, koi. Ouais. Apèl out kouz, alor. Ouais. Parske an fèt, kom mon kouz, mi va dir, oh, sé mon ti koifèr osi. Ouais. Bin, li va koif amoin laba dedan. Ah, bin voilà. Bin. Alor, pou fé pa Tycoon, li fé le son graton pou ou. Ah, sété Tycoon osi. Soi sé Tycoon, soi sé ULR, sé sa ? Non, Tycoon, li vien, hein. Tycoon d'ofis. Mavé pa konpri sa. Sé Tycoon, li vien, an fin d'kont. Ouais. Non, ULR rès kaz. Ah, rès kaz. Tycoon va ni sanm nou. Ma bezoin ri tou lé zour, voilà, laba dedan sera dir. Na bezoin rigolé. Bon, alor, la, ou nora in kart blansh, dakor ? Donk, ou néna droi a in kou d'fil an sélil. Kisa ou apèl pou gagn out évazion ? Bonne question. Sa pa di Tycoon. Bonne question. La, sé moin ki réfléshi. Sé ou ki réfléshi. La pèrsone ke mi va apélé, mèm pou al dan le jeu, mi va apèl ma momon, hein. Ah, voilà. Chose qui est logique. Chose qui est logique. Et d'ailleurs, parce que tout à l'heure, ou lavé di ke le koté pardon, d'ailleurs, ouais, c'était par rapport à ta maman. Ben oui, chose que, faut savoir que depuis tan pti, na u in sèrtin édikasion, na u in sèrtin véku osi anvèr nout bann paran, nout bann paran osi la u in véku. Ouais. É fo dir ke tousala la, sa lé pa forséman fasil a viv, tu vois. Mi pans ke na kan mèm fé dé zérèr an étan jenn. É mi pans ke, voilà, avoir le pardon de ma mère, ça serait un truc de génial, tu vois. Voilà. Le pardon lé bon. Mèm si mi koné, li pardone amoin déza. Ouais. Ouais, mèm si mi koné, voilà. Mi redi ankor in foi, bin voilà, hein. Sé, ou la tout gagné, ou gingn le pardon de momon, ou la tout gagné, ouais. Ouais. Merci en tout cas, Camino, pour l'épopée imaginaire. Ou la vu, lé asé drol kan mèm, hein. Oui, ah non, i fé ri, kas lé kui. Franchement, i mèt bien. Allez, donc, nou va pas, bah, d'ailleurs, pour l'interview de ce soir, bien évidemment. Donc, Camino, sé out nom de scène, out prénom ? Camino, sé mon nom de scène. Out nom de scène. Ouais. C'est quoi cette signification ? Est-ce qu'il y a une signification particulière ? Oui. Signification, pas forcément. Mé an fèt, lé parti d'une émission. C'est-à-dire que ma momon i gard bonpé bann trin télénovelas, bann afèr konmsa, ouais. Ouais. É lavé in pèrsonaz té apèl Camino dedan, konm par azar, ouais. É ali, sété in foutèr de mèrd, li té in ti pé droit à gauche, zafèr. Bin, mon momon la idantifié amoin a se pèrsonaz-la. Té, ah, o Camino, dakor, mi té pas konmsa, o Camino, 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 Camino. É néna in ti tonton amoin té vien, bin, ma anparl ali de sa, ouais. Té, Camino, i pas bien sa. Pourquoi tu prends pas ça comme blaze, tu vois ? Bah, après, de fil en aiguille, quoi, Camino. D'accord. En plus, néna, ou la mi le V, justement, en mode en guise de A. Voilà. Ouais. C'est ça. Ouais, fort. Parce que, ben, la nouvelle génération, lé konmsa, hein. Nou itiliz bonpé bann ti kod konmsa, é voilà. É Camino, dernièrman, avèk in ti tonton, mi sava osi son kaz souvan. Big up d'ailleurs R2BZ é tout la fami antour amoin par laba. É banna pou gard amoin aswar la, sérié mèm. É an fèt, li la di amoin, Camino, ou koné kosa i vé dir Camino vréman, oh ? Dan tan avan, ou koné koman demoun té apèl sa dan tan lontan, bann gramoun lontan. Camino, i signifi zanfan tèt dir. Ah. Moin mèm, mi té koné pa, tu vois. É kan la di zanfan tèt dir la, bin, mi té in ti pé tèt dir osi dan tan moin. Donk, i voi bien le pèrsonaz an sa, ouais. D'accord. Big up. Donk, kan ou di tèt dir, ou té aprann pa lékol ou ? Na de sa osi. Ouais. Na de sa osi. Tèt dir, ou ékout pa out bann paran, ou ékout pa forséman sak i di aou, fé ka out tèt, koi. D'accord. Donk, ou lé tèt dir. Hein ? Mi té in bon tèt dir. Bah, osi, kan ou di tèt dir, ou na osi se koté multiple facette osi, parske ou lé in artis de multiples facettes également. Exactement, exactement. Donk, tèt dir osi, sé osi pozitif, hein ? Tèt dir pozitif, parske, an fin de kont, se tèt dir, mi vé dir aou la, sété vréman avan, sété vréman la zénès d'avan, kan ma avé, koi, mon 18, mon 17, 18 an, 20 an, té in ti pé fougué, koi. Ouais. La mizik la su ranz amoin, kèlkepar. É du kou, se koté tèt dir la, bin, i remark pi forséman. É du kou, la mizik i pran plas, ouais. Kan ou parl de mizik, d'ailleurs, i fé konbien de tan la mintnan ou fé la mizik ? Une bonne quinzaine d'années, hein. Quinzaine d'années. Ouais. Ouais. À mes 30 ans, 31 ans aujourd'hui, cette année-là, une bonne quinzaine d'années, mi pourré dir, ouais. Kan mèm, 15 ans. Na du parkour, hein, parske, mi vé dir, oh, ma fé de shemin. Ma fé de shemin. É la, nou komans vréman fé in afèr, koi. Avèk DJ Goss. Kan ou di fé de shemin, sétadir ke, èske avan, ou lavé in koté de limit pou alé, voilà, à l'heure d'aujourd'hui, ou sa va, ou sort in ti pé de zone de confort, ke nou va voir tout à l'heure. Oui. Mé sé vré ke ou konstrui out prop inivèr également. Oui, bien sûr. Donk voilà, parske tout à l'heure, mi kroi ke avèk Valérie, ou la di, ou lété kréatif osi. Oui. Donk, kan dèk i ariv, très créatif. Très créatif. Ouais. Sa la débloké à partir de quel âge, ce côté créatif là ? 17, 18 ans. 17, 18 ans. Ouais, en passant Village Jeune, à côté James Record, ouais, justement, ma déblok sa. Ma déblok se konfians-la parske banna la lès amoin ozé pas dèrièr le mic, éksprim amoin. É du kou, shoz ke mi té koné pa. É ma aprann a fé sa èk banna, ouais. D'accord. Donc là où la u kan mèm in koté influence. C'est ça. Koté influence avèk banna. C'est ça. Donc sé banna la déblok in ti pé, on va dire, le koté cheminement. Exactement, exactement, exactement. Ma parti trap le fors, konm i di, ouais. Ouais. Voilà. D'accord. É osi, ou la fé pa mal de rankont, parske la, nou parl de James, ou la fé osi dé rankont, parske talèr, ou té parl de Nesprod osi. Nesprod, oui. Également, big up, fort. É koman la pasé la rankont avèk Nesprod ? Nesprod, ma rankont ali par rapor a in fréro Dinix. Dinix, ke la fé in ti parkour mizikal avèk GTD é tou, dan le tan avan. É sétadir ke Dinix té vé fé in ti morso avèk moin. D'ayèr, le ti morso nou la vine fé, lé su lé platform é tou. É du kou, li di amoin, li koné in ti plas pou anrozistré tousala. Mi di, bin, lé bon, nou sava trankil. É du kou, li prézant amoin Nesprod é tou. Nou ariv la kaz Nesprod é tou. Bin voilà, le feeling la bien pasé. Nou la fé nout son. É du kou, Ness Prod la repropoz amoin de, voilà, de resté, de fé in ot morso, koi. É du kou, lé parti de la. De la, nou la fé plizièr morso ansanm é Ness Prod lé devenu in fréro, sé la fami. Big up. Sé kèl son zot la fé, kèl tit zot la fé ? Ben la, avèk Ness Prod, sé le tit i revien amoin bokou an tèt, sé Na Poin Dé. Ouais. Na Poin Dé, lé si lé platform la. É voilà koi. Apré, nou na ankor in pakèt le son dèrièr, fo nou remèt prop é sa va se fèr dan lané. É voilà. É sé koi listoir de Na Poin Dé ? Esplik anou. Na Poin Dé, ben, an fèt, Na Poin Dé, ben, fo savoir ke amoin, an fèt, mon signature musicale, sé le love. Mi pa forséman amoureux pou shant kèlk truk, kèlk shoz de love. Donk, du kou, mi ésprim amoin d'apré mon bann pansé, d'apré sak mi voi, d'apré sak mi viv osi, mé relasion présédant osi. Donk, du kou, Na Poin Dé lé sorti d'apré, sétadir, pou moin, Na Poin Dé la, ben, sé konmsi mi di, oh, konm mi koz avèk le tantine la, an fas de moin la, ben, mi di ali, té, ben, Kafrine, na poin dé konm ou. Konpran ? Sa mi di ali, zié dan lé zié, avèk in voi dous, na poin dé konm ou, Kafrine. É linspirasion lé parti vréman dopi la, an fin de kont, ouais. É amoin, fo savoir ke mi ékri mon son, défoi, soi par rapor du premié fraz ki sort, mi dévlop, soi par rapor a in tit. É Na Poin Dé lé vréman parti d'in tit. Ouais. Na Poin Dé é ma dévlop sa, koi. Dakor, donk Na Poin Dé, é si zamé ou trouv in dézièm, koman i spas ? Na shant pou la dézièm. Na shant pou la dézièm, na trouv in not inspirasion pou li. Èske dan la dézièm, èske out voi i tranb touzour ou pa, kan ou shant pou li ? Mi pans ke va tranb in ti pé plis, non ? Ouais. Èske ou gingn fé in ti démo kan out voi i tranb la, kan i shant la ? Parske mi koné ou i èm bien shanté, in ? Oui, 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 oui. Ben, in ti a capella vit fé. In ti a capella. Baby, baby, t'es ma pépi, pépi, ton corazón, fo mi pran soin, fo pa nou abim, fo lamour nou pran soin, i fo pa nou abim, fo nou poz anou in kou, komans a réfléshir koman. Ah. Tranb in pé, non ? Ah oui, tranb. Valérie, èske... Non, ça se ressent pas, en tout cas. Ah non, rienk Valérie ki di sa, in, si i tranb ou pa. Valérie, èske son voi i tranb ? Non. Pas quand il chante, en tout cas. Valérie, èske ou na pétèt dé késtion a pozé avan k'on mark in ti poz ? Kan mèm, on sait jamais, in. Sé sak na de l'inspi. Valérie, ékout aou. Oui, mé non, parske défoi, Valérie, èl me surpran défoi avèk dé késtion. Ah, mé pétèt la, li sa surprann amoin in kou la. Ouais, ouais, pétèt, in, pétèt. Alors, on aimerait un peu savoir un peu plus sur toi, sur ton enfance. Dans quel quartier tu as grandi ? Alors, moi, c'est le quartier de Saint-André, chemin du Centre, Fayard. Ouais. Voilà, koi. Sa ma grandi, ou sa mon sours d'inspirasion i sort. Ouais. Et est-ce que ton enfance à La Réunion a aussi influencé dans tes musiques actuelles ? Mon enfance à La Réunion, si la influans sur mes musiques. Oui, beaucoup. Qu'est-ce qui en ressort, par exemple ? Comme influence musicale ? Oui. Babilizion, Kaf Malbar, Oliane, in. Ok. Toultan mi va dir azot lé troi la, parske amoin sé troi gars la, ouais. Et par rapport à Babiluzzion, est-ce que c'est un artiste que tu as rencontré ? Oui, de très près. Oui, c'était un ami ? Oui, plus qu'un ami, c'est devenu la famille. D'accord. Ouais. C'est-à-dire que, en fait, ma rankont Babi dans un sound system ke ma parti shanté é ma rankont ali par le biais de Zamzi. Sété kèlkin té bokou avèk li osi, sé dèrnié zané la. É du kou, ben voilà, apré, kom li té fine shanté dèrièr le mic, na kozé é tou, lé semèn la suiv, na fé in sésion studio é li lé devni fréro, koi. Et comment tu décrirais un moment passé avec lui ? C'était comment ? C'était artistique, c'était... C'était artistique, à la fois humain. C'est-à-dire que sé ke zamé déza mi va reviv in moman konmsa. Voilà. Déza, zamé mi va reviv in moman konmsa. É le fé ke ma raprosh de li sé dèrnié tan la é ke la ariv sa an mèm tan, pou moin, sé in trik asé for, koi. Lé trè imin, la, pou moin, ouais. Sé pa zis du koté artistik, kréatif, prodiksion, mé sé vréman du koté raproshman imin. Ouais. É na u le mèm, koman dir sa ? Le fé ke nou partaz le mèm feeling, kan nou shant é tou, i raprosh anou bokou. É mi pans ke sé sa la raprosh anou. Une vraie connexion. De fou. Oui. Ouais. Ouais, é mi rèspèk bonpé sa, ouais. Et est-ce que, selon toi, les jeunes artistes réunionnais, ils ont des possibilités, des chances, des opportunités dans la musique ? Tu peux répéter la question, s'il te plaît ? Est-ce que tu trouves qu'il y a beaucoup d'opportunités dans le monde de la musique ? À La Réunion ? Ouais. Oui. Ouais. Oui, énormément, si on le veut. Et qu'est-ce que tu dirais, par exemple, à un artiste ou une artiste qui aimerait se lancer ? Est-ce que tu lui dirais de foncer ? Persévère. Ok. Large. Persévère large. Ok, ok. La poin dé sa, la poin dé sa. En fait, c'est des codes, en fait. Ah oui, hein. On est parti d'un rêve. Ouais. Il y a du travail derrière et il y a de la persévérance. Ok. Et c'est comme ça qu'on a du résultat. Ouais, tu dirais que ça prend combien de temps à peu près ? Pour vraiment, genre, passer du... Ça dépend de son rythme. Ouais, ok. Le rythme du travail, pourquoi tu le fais, dans quel sens, pour qui. Et à partir de là, tout fonctionne. Ouais. Alors, tout à l'heure, tu as dit à Dany que tu étais une tête dure quand tu étais jeune. C'était lié plus à l'école ou plus dans le... C'est vraiment un tout. Un tout, ouais. C'est un tout. C'est vraiment un tout. C'est-à-dire un cadre d'école, un cadre familial, un cadre de rue. On peut dire, c'est un tout, hein. C'est un mélange de tout. Et aujourd'hui, i fé le personnage ke mi lé, quoi. Mais grâce à la musique, est-ce que tu as pu évoluer ou ça a été plutôt une continuité, en fait, par rapport à... On a beaucoup évolué, ouais, surtout mentalement. Ouais. Sa fé prann amoin beaucoup de prise de maturité, c'est-à-dire avec mes connexions, les personnes que mi rankont et tout, et i donn amoin une ouverture d'esprit, quoi. Mais toujours en restant quand même toi-même. Positif. Ouais, exactement. Ouais. Quand même la personnalité que tu avais avant, c'est quand même... Mais bien sûr. Ouais. Mais bien sûr. Mais pourra pas détacher amoin de ce personnalité. Parce que c'est cette la rann amoin, d'ailleurs, si mi vien la aujourd'hui, c'est cette personnalité-là, c'est pas un autre. Mais si ou lavé in ot pèrsonalité, koman ou noré pu shanjé ce côté-là ? Enfin, èske ou noré shanjé vréman cette personnalité-là ou pas ? Ça dépend. Pour aller beaucoup plus loin, justement. Ma déza shanjé cette personnalité. Ah. Oui. Et à quel moment ou la shanjé cette personnalité ? Ah, ben, dans la vingtaine, hein. Ouais, dans la vingtaine, parce que ou lavé 18, 19, kan ou lavé rankont, kan ou lavé vréman démaré. Ouais. C'est ça, donc... Après, si mi parl vréman du côté tête dure, sa rant vréman dans des trucs, ouais, dans des sujets que, ah, peut-être n'est pas abordable ici, mais voilà quoi. La forge le personnage ke mi lé dans la musique aujourd'hui et même dans la vie personnelle de tous les jours. Très bien. Donc, ou la déza shanjé, justement. Ouais. Par exemple, là, dans la partie... Comme mi pé dir, le sport aussi la shanj amoin, hein. Mi fé beaucoup de sport, mi fé trois fois sport par semaine, mi kour, mi sa an sal. Voilà quoi, c'est une discipline. C'est une discipline derrière là pour vraiment mettre mes objectifs en place. Et c'est pas quelqu'un qui dit à moi, vas-y Camino, lève-toi, réveille-toi, va faire ça. Non. C'est moi-même qui prends cette décision. Et elle est plus valable, ouais. Na poin idé kom ou, koi. Na poin idé. D'ailleurs, nou ékout le son, nou ékout le son parske, bien évidemment, nou fé une petite pause musicale. Na poin idé, é nou revien juste après, les amis, sur Télé Kréol. À tout de suite. Lé bèl, merci. Lès amoin di aou, sak ou vé antann, girl. Ma èksplik aou an dé mo, sé le promié randévou. Lès amoin di aou, kom ou lé na poin idé, na poin idé, yeah. Kom ou lé na poin idé, na poin idé, na poin pépé. Na poin idé, na poin idé, na poin idé. Na poin idé, na poin idé, na poin idé. Na poin idé, na poin idé, na poin idé. Na poin idé. Na poin pépé. Lès amoin di aou lé zoli fanm, oui, fanm. Mi pé pa lès aou alé Sèt nou dégaz lé tro sérié. Sa momon i oi amoin déza, déza, déza. Mi koné lé parèy pou Kafrine. Pou mon kèr fé bam, bam, bam. É kan mi shant pou mon voi i tranm, tranm, tranm. Sèt la sèn si Kafrine i sort de dam, dam, dam. Si sé lamour ou vi amoin mi donn, donn, donn. Lamour pou mi nora in ta, in ta, in ta. Girl, sa moin ékri otan. Ou koné mi sera la si ou tonm. Lès amoin di aou, sèt ou vé antann, girl. Ma ésplik aou an dé mo, sé nout promié randévou. Lès amoin di aou, kom ou néna poin d'èr, na poin d'èr, yeah, yeah. Kom ou néna poin d'èr, na poin d'èr, na poin d'èr. Na poin d'èr, na poin d'èr, na poin d'èr. Na poin d'èr, na poin d'èr, na poin d'èr. Na poin d'èr, na poin d'èr, na poin d'èr. Na poin d'èr. Na poin d'èr. Am na koman, am na koman. Xam xam yombul na koman. Am na koman, am na koman. Xam xam yombul na koman. Am na koman, am na koman. Xam xam yombul na koman. Am na koman, am na koman. Xam xam yombul. Na poin d'èr sur Télé Kréol, les amis, avec Camino et Valérie. Ça va toujours ? Ça va toujours. Ça va, ça va, ça va. Très bien, un petit rappel de jeu avant que nous, ça va, en interview avec Camino. Un petit rappel de jeu, Valérie, s'il te plaît. Eh oui. Pour tenter de remporter un séjour à l'hôtel Floralis pour deux personnes, avec petit déjeuner inclus, envoyez Floralis par SMS au 7010. Je rappelle, envoyez Floralis par SMS au 7010. Très bien, merci Valérie pour le rendez-vous jeu de ce soir, donc, à l'hôtel Excel, partenaire de Tropical Night Live Tour émission. Bon, ça va, Camino, hein, Toujours. Donc là, nou ariv dans les alentours de 21 heures, en tout cas, la deuxième partie de l'émission Tropical Night Live Tour. Tout à l'heure, nou va fé intervenir tout à l'heure DJ Goss, hein, donc li lé la. Pas de souci. Fé intervenir ali tout à l'heure. À quel moment ou la sort osi sur un petit peu dans zone de confort aussi, à l'époque ? Ouais, parce qu'on a fait des rencontres également, donc, Exactement. On a fait des rencontres avec Tycoon. Oui, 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 exactement. Chose que mi noré zamé kru ke mi noré fé an début de carrière, la, pas dan in truk de komédi, koi. Ouais. In komédi shan, on va dir. É li lavé propoz amoin sa, é tout de suite, ma di oui, koi. San réfléshir. Ouais. Parske mi néna in ti pé se koté kasaz lé kui la, é ma voulu dékouvèr in pé se monn la, tu vois. Bah écoute, nou apèl ali in ti kou an dirèk, nou va voir si li réponn. Té gard si li réponn, té. Tycoon réponn sa, hein. Nou va voir si li réponn in ti kou. Tycoon. Té, ouais. Allô ? Allô ? Ah, hey, Tycoon, li ékout an plis. Ouais, té. Koman i lé ? Ah, oui. Koman i lé, Tycoon ? Tycoon, sé la mèm, zot mèm. Lé la, trankil. Koman sa se fé, i di anvoy demoun an prizon tout sa, koman sa ? Ah, alé, ouais, Camino. Ah, i mèt amoin dan la mièn. Ben, la, i nora tout dan la sélil, la. Non, atann, danzéré. Nou tout i rant aswar la. Di aou. An plis, Dani, la, Dani, dan son manièr, on diré li fé pa in interview, on diré li fé in térapi. Té, li jur, li jur, lé koman. Sé tro sa, Tycoon. Voilà. Mais bien sûr, en tout cas, Tycoon, Big up, Tycoon. Pour le petit appel. Big up, CIMM. En direct. Et d'ailleurs, parce que nou parl de ce comédie-là, de l'humour, alors comment ça se fait ? Explique un petit peu l'histoire. L'histoire ? L'histoire du graton ou l'histoire de Camino ? L'histoire du graton. L'histoire du graton. Alor, moin, de tan a ot, mi fé in pé de zafèr in pé artistik dan in pé tout lé domèn. Donk, mi té vé éséyé in pé du koté in pé mizikal. É dan le mizikal, mi di, té, alon éséyé fé in instru, mé avèk in son in pé ki reprézant anou in pé. Moin lavé pansé in pé a samoussa, boushon, demann pa moin le son koman noré été, mi koné pa. Mé apré, mi di, té, in trin vréman ke nou, nou yèm bien, sé graton. Alèz. É mi té pou di, ben, anou fé in, mi éséy fé in instru avèk in morso graton. La marshé. Ansuit la, avèk l'instru graton la, dan le délir é tout la, mi di, té, noré été bien de baskil l'instru graton avèk in koté vréman pozé, zoli, pa in voi konm moin an kanyar, ninport koman, shanté in pé, waouh. Mi di, té, in ti zoli voi bien konm i fo. Bin, ma pans Camino. For. É Camino pa mayé. Camino di, té, lé bon, li vien dirèk. Mi di, ou lé sir ? Parske, ah, oula, ou lé pa dan limour. Dan la vi de tou lé zour. Camino, sé in kasèr lé kui. Ouais. Mé dan son koté artistik, koi. Non, sé in ot afèr. É o final, li arivé, moin, ma pa trouv okin manièr koman pozé dési. Li arivé, an mèm pa 10 segonn, li la gingn trouv le flow tout. Mi di, sa, néna, néna, néna. Ah bah, parske le son la, l'instru, li lé pa an, anfin, li doi èt an binèr, li, mé in éspès shaloupé, TNR. Donk, mi té gingn, té konpran pa koman falé pozé dési. Mé Camino la trouvé dirèk, li. Alèz. É koman i fé lé zafèr, Camino ? Koman i shant ankor le morso ? Ou rapèl ankor ? Mèm moin, ma pa épi. Donn amoin troi bout. Ti vé gout in bout. Dopin donn pin. Dopin donn pin. Dopin donn pin. Eh, banna repran le vidéo tout. Na dé gars repran le vidéo. Ah ouais. Ah, banna refé sa pli méyèr ke nou mèm. Sérieux. Ouais, ah, sé in Jo, sa. Sé lé frèr tiktokèr, si mi tronp pa. Ouais, ouais, banna lé for, hein. For. Ah ouais, non, banna la refé sa in ot vèrsion. For. Pi danzéré ke nou mèm. Mi jir. Normalman, pétèt dan la parti 2, lé gars, kisa i koné. Ah. Ah. Pétèt boushon, apré, i koné, kan le son la sorti é tout la, mi di, pétèt Camino va regrété, ouais, parske li lé dan koman mi regrèt, o kontrèr, vréman love. Ah, moin Apré, pétèt sé le love avèk le graton osi, i pé osi. Ah, parske li èm bonpé le love, li. Donk, sété lamour pou le graton, hein, sété, sé sa, lamour pou le graton. Ouais, sété sa vréman la ressorti la, ouais. Non, big up, for. For, for, for. Atann, moin, mina le morso, nou ékout tout suit. Nou ékout tout suit lé zafèr. Mina le morso, nou ékout tout suit lé zafèr, nou repran dan in instan avèk Tycoon. Lé bon ? Anvoyé, anvoyé. Pété, alé. Té bin, Tycoon, ou dékone koi ke sa ariv oté ? Bin, le graton i krom. Konséyé, donn in bout. Eh, alé, in bout pou. Konpran pou koté koman ? Ma di aou graton i krom. Graton linspi. Lé bon, ma grat mon linspi. Hein ? Donn amoin troi bout. Ah, mi krom. Ti vé gout in bout. Ah, mi krom. Dopin donn pin. Krom. Dopin donn pin. Krom. Masalé graton. Ouais. Masalé graton, yo. Ouais. Alé, ouais. Salad graton. Ouais. Shoushou graton. Eh, eh. Boudin dan dipin. Ah, mi krom. Boudin dan dipin. Boudin dan dipin, sé imans, sa. Donk, kafrine la pou tèks amoin. Krom. Son dé pat anlèr. Ah, mi, hein ? Ah, eh, ah ouais, sa, mé, eh, krom pa sa, moin, sé moin, eh. Ah, bin, eh. É sé konmsa. Bon. Voilà le petit extrait. For, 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 for. Sé bien. Bien di, la bien di, shoushi graton. Shoushi graton, sa, dovan. Masalé graton. Ah, donk, ouais. Bah, gayar, tout sa fé imans, koi. Ouais. É bah, la, le love, le love du graton mèm. Lamour i fé di anou dé shoz. An vré. Li di aou. Ah là là. Big up Tycoon, big up Sérié mèm. Ah, mé big up Camino. Ah oui, toujour. San ou, le son noré pa sort konmsa ditou, frèr. San ou, noré pa u le kasaz lé kui, mon frèr. Ah. Ki va avèk. Donk sé in tou, tu vois. Big up pou sa, mon frèr. Mé an mèm tan, nou dé dan in sélil, fo bien nou ansort anou. Bin, mi pans ke dan la sélil, nou va fé plis de moun. An plis, lakoustik dan in sélil doi èt bon, non ? Pa mové. Pa mové. For. Ah là là, merci en tout cas, Tycoon, bah, pour l'appel déjà. Tycoon, à bientôt, hein. Voilà. Bonsoir. C'est bon, on retrouve. Lé bèl. Merci, mi souhaite une très bonne soirée. Ouais, bonne soirée à toi. Merci. Bonne soirée, Tycoon. Big up, mon frère. Big up. Bye bye. Yes, I. Ah là là, i fé plézir. Oh, l'appel, en tout cas, Camino. Ah oui, franchement, très, très. Parske déza, sé in gars ke ma pankor trouvé la dopi in ti bout de tan la. Ouais. É franshman, avoir ali an apèl la, i fé plézir. Ah, ouais. Nou fé gay, nou gay fé gay demoun zémosion, nou. Mèrsi pou sa, mèrsi pou sa, franshman. Sa pa Michael Jackson, la ? Pa ankor. Alor, mi va rakont in anekdot hors antenne. En plus, il y a le Michael Jackson réunionnais. Ouais, de fou. Oui, c'est mon Benji. C'est notre Michael à nous, hein. Ouais, sa mèm. Big up, c'est moi Benji. Benji. Ou la kolaboré osi avèk Cooper, sur quel titre ? Cooper. Cooper, mi soré pa dir kèl tit parske nou na tèlman de tit avèk ke, ouais, ke pi forséman le non. Mé avèk Cooper, sé in fréro, sé in dada, avèk li, mi na in pakèt shanson. É kom moin, li sé in lover, nou sé in toaster, nou konpran anou dan la mizik, koi, dan le mond mizikal, pff, koul dous, koi. Bon. Ouais, franshman, for. Cooper, for. Cooper, ou la travay osi avèk Outkouz égalman. Outkouz, sé parèy. Sa. Sa, ou néna ta kouzin ? Ah, ou néna ta kouzin an plis, ou ? Pa sèl. Comme l'avait cité tout à l'heure, mi rapèl pi la, ke lété dan l'épopée imaginaire, le temps que mi retrouve, i komans par U, U, ah, ULR. Ah, ULR, ULR, ouais, sa va. ULR, sé, ben, sé mon ti kouzin. Oui, ti kouzin. Sé mon ti kouzin, ouais, for, hein, for. Ouais, in ti prodij, hein. Ali, sé plito rap, dancehall, in ti pé mizik urbain, koi. Ouais. Ouais, in jenn trè, trè, trè talantié. É défoi, li mèm, li ariv la kaz, nou toast dé, troi ti linstru konmsa, li mèm, li donn amoin linspirasion, koi. Ah ben, gayar. Ouais, lé gayar. Pourtan, nou fé pa forséman le mèm stil mizikal, mé le fé ke nou partaz sa ansanm, for, hein. Ouais. Bah apré, kan ou lé pasioné osi, i donn, sé sa. Parske moin, fo savoir, mi lé pa trè, trè for an tèks, nou va dir. Ouais. Mi sa pa dégaine aou in tèks de malad, de fou. É défoi, li lé la pou sa, ouais. Li, sé le ti gars, li ariv, ben, li na forséman lé mo, li na la fraz ki va avèk, ti kou d'pous, koi. Ah bah, ékout, tanzantan, i fo bien. É a kèl moman ou sort de zone de konfor ? Parske la, sé vréman in zone de konfor kan ou lé avèk dé pèrsone la, mé a kèl moman ou sort de zone de konfor ? Avèk DJ Goss, hein. Ouais. Ouais. Avèk DJ Goss, parske fo savoir ke DJ Goss, mi koné na trè lontan. Apré, avèk travay, avèk, mi di aou, mi té abit pi tro, tro Sint-André, mi té plito su Sin-Dni. É voilà, koi. Nou la pèrd de vi in ti pé. É la, sé dèrnié moman la, pou médikaman é tou, nou la rofé le son avèk. La rekréé lalshimi. É voilà, mi pans ke nou dé, nou la pri an matirité le fé ke nou la pa vi anou pandan tout se tan. É nou la u dé zékspérians osi, shakinn de son koté. Nou la viv dé shoz. É voilà, zordi, nou lé asé konplé pou fé in trik de bien ansanm, koi. Nou va fé koz ali dan in instan, dan moin de 2, 3 minit a pé pré. Omoin, nou va parl in ti pé de se tit, Médikaman. On va retrouv le live dan in instan avèk Naïma. Pétèt dan in instan, Valérie nora pétèt dé késtion osi a pozé, parske défoi, Valérie, défoi, èl me surpran, Valérie. Osi, ou la fé in repriz d'une chanson avèk Nesly Bramsito. Nesly Bramsito. Yes, sé dé zartis ke la influans aou osi ? Ouais. Su se morso-la an partikilié, oui. Ouais. Parske fo dir ke mi èm bien le zouk, mi èm bien bann batman zouk é tou, é la shalèr du zouk, mi èm bien. É kan banna la dégaz sa, ben, dan mon anvi shanté dirèk é fé in repriz, koi. Du kou, la donn le ti morso. Doudou, vien ansanm moin. Doudou, fé sa doudou. Bébé, oui, kroi an moin. Bébé, fé sa pou nou. Matin, midi, soir, tou lé zour. Ma donn aou sa tou lé zour. Voilà, koi. É le gars, i fé tout de suit. Mi demann a capella, i fé tout de suit. Il devine, tu sais. Ta poz ariv deviner, ou koné. Mé sé pa si mi lé déza. Proshin son avèk Tycoon, devineur. Sa se pé. Tycoon, sé le zéni, koi. Ah, li lé zéni dan lé zafèr. Ah, on sait jamais, hein. Oh, for. On sait jamais, on sait jamais, hein. Bon. Èk bann la inspir koman, ou pé atann aou tout, hein. Ah, ben sa, oui, hein. Et notamment, donc, cette version-là, est-ce que le Nesly l'a vu, et Bramsito aussi l'a vu, oui, banna la partazé ? Banna la partazé, justement. Ah ouais. É fransman, Mi té shé in dalon, mi té pou zoué la play. Mi té vien anrozistré le son avèk mon ti frèr la vèy, koi, ouais. Mon ti frèr i zap amoin an mod, pa strès, mé an mod kontan, tu vois. Mé kontan, strésé. Eh, fréro, fo mi di aou in afèr, li laba o vif di sizé. Nesly Bramsito la partaz nout ti repriz la, mi di, té, non, ou dékone. Mi sava son story, lé repartazé, mi sava story banal, zafèr la, koi. Voilà, sé in vidéo na lag la vèy, na fé in ti vidéo konmsa, zis pou di, voilà, koi, in ti cover, koi. Trankil. Banna la vi le cover, pétèt banna na dé zami an komin ke la vi le vidéo é voilà, koi. La ariv ziska zot, ouais. For. Ba, lé gayar, kan néna dé zartis konmsa ki repartaz. É an plis ke li la partazé, le landemin, kan le story la ékspiré, li la repartazé. Pou dir koman, for, ouais. Fé plézir. Ba, an tou ka, si banna la émé, donk, d'ayèr, nou va fé lé méyèr moman, nou va idantifié banna sur le replay de sèt émisyon, an tou ka avèk Nesly é Bramsito. Fé plézir. Valérie, èske ou néna dé ti késtion avan ke mi fé intèrvenir DJ Goss la pou parl de se fameux titre Médicament ? Tiens. Avant de parler du titre Médicament, tu as dit ? Oui. Oui. J'aimerais savoir avec quel artiste tu aimerais collaborer. Artiste de rêve ? Oui. Babélizion, hein. Ta collaboration de rêve dans Babélizion, la fini. La fini kolaboré. Hein ? Apré, Roliane. Roliane, oui, ok. Roliane. Kaf Malbar. Ouais. For, hein ? Ah ouais, hein. Est-ce qu'il y a d'autres artistes avec qui tu aimerais collaborer ? Mélane. Mélane, for. Avèk, té, na tro d'artis. Pou mi dir tout le bann zartis la, zordi la. Bah, pourquoi pas, hein. Ma di kèlk-zin. T-Lion, Zamzi ma fini, é lé a refèr, é nou va fèr ankor. Apré, Calypso. Oui. Calypso, Univers Zouk, konpa. C'est bien ça. Le message est passé, en tout cas. Et tout à l'heure, tu avais parlé de discipline dans ta vie de tous les jours et dans ton sport. Oui, oui. Quel serait pour toi le signe que tu as atteint un objectif ? Dans la discipline ? Ouais. Enfin, quand tu suis un parcours où tu es très discipliné, oui, quand est-ce que tu sais quand tu l'as atteint, quand tu as atteint l'objectif ? Les résultats qui arrivent, hein. C'est-à-dire que ce soit en musique, personnellement, ben, les signes de la vie de tous les jours, ça me montre des résultats positifs et ça donne envie de continuer. Mais par exemple, dans ton projet le plus récent, ça, c'était quoi le signe, en fait, qui t'a montré que, bah, cet objectif-là était atteint ? Médicament. Médicament, oui. Ouais. Médicament, c'est vraiment le top départ, quoi. Mais avant Médicament, il y avait quoi comme projet artistique ou même personnel ? Je sais plus. Ouais. C'était vraiment Médicament qui vraiment t'a révélé. Ouais, ouais. Tellement Médicament a pris l'impact vraiment sur ce début-là, avec moi, avec DJ Goss. J'ai oublié le reste, quoi. D'accord. Enfin, j'ai pas oublié, mais je pense plus forcément. Ok. Voilà. Ou parl de Mélane tout à l'heure. C'est ça ? Nou va éséy voir si mi gingn zoinn ali tout de suite. Ah, li répon, li. Ah, li lé konèkté, li répon dirèk. Apré, nou va parl de ce projet avec notre ami. Sé vré, in niméro La Rényon, mi pans. Oui, allô ? Ah, allô ? Mélane ? Oui. Oui. Dany, Tropical Night, Télé Kréol, en direct. Oui, d'accord. Sa va, ou lé la ? Hein ? Mélane, Mélane dor, non ? Mélane, ou dor ? Ouais. Sé Mélane i dor. Mélane dor, hein. Apèl ali mové li. Bah oui. Ah ben, dimansh, gars. An fèt, nou lé an dirèk. Li vien pa domann rien, téléfone koman, li ropoz. An fèt, nou lé... Sé koi ankor, lé an dirèk, la ? Oui, nou lé an dirèk, Mélane. Bann de salopar. Sinon, koman i lé ? Bah, lé la, yo. Ah, ou mèm, mon fréro. Lé la, té an konsèr yèr soir, la, sé pou sa, pou ropoz in pé. Big up, big up. Té an konsèr live, koté Nancy. Dakor. An fèt, nou lé avèk Kabido é du kou, nou té parl in ti pé de lé kolaborasion é li té vé parl in ti pé, bah, justeman, li di, bah, nou apèl in ti kou Mélane, tu vois, donk, voilà. Avèk ki ? Avèk Kamino. Ah, Camino, produit par DJ Goss. Yes, I. Yes, koman i lé, la form ? Sa va, é toi, Fafa ? Bien ? Trankil ? Oui, trankil, a linprovis konm zot mèm. Non. Ah, moin, an fin de kont, dèk mi sit in non, lo gars i apèl lo gars, hein. Ok. Dani, la, ah, moin osi, mi anmèrdé. Ah, Dani, érèzman mi èm aou bien. Ou lé zanti marmay. Ah, bah, sa mèm. Donk, du kou, mi di, bah, ékout, si tant qu'à faire, nou apèl, mé la, nou va, avèk plézir, avèk plézir, pa de sousi. Nou va in ti pé aktualité osi égalman. Donk voilà. Mé ékout, amoin, mi koné Camino dopi, sa fé in dizèn d'ané mintnan. Ouais, de fou. À peu près. De fou. Sé, marmay la toujour pran lo tan pou fé lo son, la toujour u du rèspé pou la mizik, sirtou avan tou. Fort. Parske ou koné, pa tout demoun i fé in mizik ousa i aport lo rèspé, lo fon, la form dèrièr osi. Donk la-dsi, li na tout mon rèspé, li koné, parske li pran son tan, li sort bann trèk de kalité, é bien antouré osi, sa pran du tan osi, konstrui lantouraz, avoir dé bon repèr, dé bone pèrsone pou konsèy aou, pou travay out mizik osi. Fort, mon dada, fort. Donk, li na tout mon soutien pou la sorti son projé, de tout fason, li koné. Mèrsi, mon dada, fort, fort, sérié mèm. Yeah, man. Ben, dan mon pansé, ou mèm, de tout fason. Sérié mèm. Ah. Ouais. Banna di mon bann feat de rèv, sa sré ki, ouais. Ben, out non la sorti, mon fréro. Ben, konm i ariv, inkièt pa, nou va fé sa, nou va voir dirèk Goss, hein. Ben, na bèz avèk DJ Goss dirèk. Yes, I, lo pèp, zot i antann sa la. Lo pèp, i antann la. An tou ka, i fé plézir, Mélan, d'avoir aou o téléfone se soir. Yes, mé o plézir. Ben, moin, mi lé an tourné an Frans an se moman la, mon frèr, mé na pa mal de dat an kour. Ousa la, nou lé dan lé Vosges, à 400 mètres d'altitude, dizon, mé dan lé O, Saint-Gilles, lé O, trankil. Épi la, nou lé an mod, koman i apèl sa, bas, batri, gitar, klavié, perku. Donk, fé dé zoli konsèr sur dé plein air sirtou, festival, dan lé guinguèt, devan lé gran plas piblik, dan sèrtin vilaz, tousa. Donk, i fé plézir. Yes, I. Fort. Épi, ben, mi na mon son Destin, i vien de sorti, lé gars, alé streamer. Bon, ben, alé, bon, mi va streamer tout de suite. Enfin, juste après l'émission. É oubli pa sirtou stream Camino. Yes, I. Yes, I. Bon, si Camino la sort son trèk, li fé la kom sa, pa suiv la, lé pa bon, la fami. Exactement, mon frérot. Lé bèl. Bon, mé an tou ka, nou tienn o kouran, lé gars. Nou tienn o kouran é kan ou ariv, nou bèk sa dirèk, la fami. Épi, di plis devan, love dèrièr, sé ke de lamour. Exactement, la fami. Ah, ou mèm ou koné. Bèl mèm. Ah, ou mèm ou koné, de tout fason, si ou koné pa, ou koné pi. Alé, mèrsi, Mélan, mi souèt aou in trè... À bientôt, la fami. Alé, ciao, bye. Big up. Ah là là, i fé plézir an tou ka, hein, é ah bon, oui, fort, hein, fort. Eh, sé toi pou fé la, Dani, fort. Dani, ou fé plan amoin, la. Ah, bah ékout, de tan zan tan, i fo bien, hein, sé, koman i di, sé moin mon médikaman. Ouais. Alé. Dani, ben la, pou le kou, sé, na poin dé konm ou, la. Pou aswar, na poin dé konm ou, la. DJ Goss, sa va ? Yes, té, ben, ékout, ben, lé la mèm, hein, konm ou, ou mèm. Ben ouais, la, dousman, dousman. Bon, nou va parl de se fameux titre Médikaman. Koman la pasé, déza ? Parske talèr, Camino té parl ke la pèrd out vi, ke la été retrouvé. Alor, di anou in ti pé se parkour. Té, ben alor, ben, tou sinpleman, ben, bon, ben, konm ou koné Dani, hein, moin, sé pa la promièr foi mi vien isi, é mèrsi ankor pou linvitasion, dayèr. Pa de sousi. Ben, on va dir ke, voilà, konm mi kolabor kan mèm avèk pa mal d'artis, ben, nou la pa pèrd anou de vi, mi pans, avèk Camino, mé navé bezoin de fé shakinn de nout koté nout ti shemin é de retrouv anou é, on va dir, trouv lèkspérians dan tout sak nou la fé é mèt ali an komin, an fin de kont. Donk voilà, voilà, voilà. Exactement. Fort. Kan ou di an komin, donk avèk in tit, plizièr tit. Ben ékout, la, dopi ofisièlman débi, anfin, sé fin lané dèrnièr, si mi tronp pa moin. Ouais, fin lané dèrnièr. Ouais, Camino la rozoinn mon labèl. Ouais. Mon labèl, sé Goz Mike. É du kou, on va dir, li fé parti l'un dé promié artis ke nou la signé, parske, ben, nou trouv ke le gars na in potansièl, li na kan mèm du bagaz. É mi té trouv domaz, an fèt, de pa pouvoir éséy mèt la limièr su in artis konmsa ki mérit anpleman. Épi, ben, se soir, ben, sé pou sa nou lé la pou défann se tit ki lé Médikaman. Du kou, voilà. Donk, sé ou ki la fé la prodiksion dèrièr, Médikaman ? Oui. Donk, ou fé koi kom, omoin lé pèrsone i koné, prodiksion, sé koi vréman sak ou fé, le label ? Esplik amoin in ti pé le label, an koi i konsist. Ok. Omoin, si zamé Valérie, in zour, i sort in son, on sé zamé, hein. Talèr la, koné, moin la apri ke li fé karaoké, mi té koné pa sa, moin. Ah bon ? Oui. Li la pa di amoin sa talèr la, li té. Ah, bah oui, bah moin non pli. Tu vois, é mi sé, ah ouais, kan mèm, fé karaoké, oh. Donk, pétèt ke si in zour, Valérie i fé shanté, pétèt i va rozoinn le label, on sait jamais, hein. Ben, pourquoi pas ? De toute façon, la porte est ouverte, hein. En fait, je pense que c'est une très belle opportunité que je vais laisser à d'autres femmes. Ou hommes, ou d'autres personnes. Ah oui, donc du coup, di anou in ti pé plis su le label. Allez. Ok, alors du coup, moin, mi fé de la production, c'est-à-dire, bon, on va dire tout ce qui dit pour la préparation du projet. On va dire, nou ariv avèk in projé, entre guillemets, qui part de zéro. Par exemple, on va prendre l'exemple de Camino. Pour le titre Médicament, par exemple, c'était vraiment le titre ke nou, kan nou la fé, nou la pa forséman pran anou la tèt pou di, té, nou sa fé in clip su se morso-la, nou sa fé tel truc, nou sa apèl tèl pèrsone pou fé la réalizasion. Sé vréman la parti de zéro. É a partir de la, ben, si ou vé bien, ben, moin, kom mi fé osi mé prop konpozision, mi lé konpozitèr osi, ben, sé moin la konpozé avèk li, du coup. Épi nou la, ben, on va dire, nou la fé le tit, koi. San forséman rant dan lé détay. Lavé kan mèm in bon feeling su se tit-la, ouais, sachan ke li lavé ramèn amoin se tèks-la an mod, té, gos, la, mi néna in tèks la, fransman, mi kroi an se tèks-la, fé amoin konfians. É li koné, moin, si mi néna in moun tré tètu, sé pa ke mi té fé pa li konfians, mé ma di amoin, bon, tiens, voilà, koi. Donk, ma fé konfians la-dsi, é apré, ben, kom par azar, ben, ma vi in konpozision ke té korèspon a se tit-la, é voilà, Médicament lé né komsa, an fèt. Exactement. Tout simplement. É listoir de la shanson, parske la, lé né komsa, la prodiksion, mé listoir réèl de la shanson, sé koi ? Sé koi, le Médicament ? Esplik amoin in ti pé se koté-la. Listoir, sé ke mi té pa amouré an se moman-la. Té pa amouré an se moman-la ? Té pa amouré. É apré, kan i shant, sé komsi, ouais. Ouais. Ouais, ti galèr viv la moiya, ouais. Non ? Kan ou ékout. Ouais. Sé ou mon médikaman par isi, par laba. Mé an fèt, la, fo savoir ke Médikaman, sa sé mon bann zékspérians pasé, sa. Ou konpran ? Ma bezoin de ou, de ou. Voilà, sé, an fèt, fo savoir ke ou vien kit in moun, ou la bezoin li ankor. Sé pa fini komsa, sa. É Médikaman, pou moin, li lé né d'in trik komsa. Fo savoir ke mavé déza sou linspirasion de kréé in son komsa. Mavé poin forséman lé mo. É apré, ben voilà, du jour au lendemain, ma trouv in prod su YouTube, té sonn bien. Ma komans ékri le bann promié kouplé, koi. É le refrin tout de suit dèrièr. Ouais. Donk, listoir, la, i remont vréman dan le pasé, koi. Ouais, bien sûr. Ou lavé kèl az kan ou la konpri se koté médikaman, ke ou lavé bezoin de li ? Dan la vintèn. Dan la vintèn ? Ouais, dan la vintèn. Ouais. Sé vréman dan la vintèn ma konpri sa, koi. Apré, ma pa viv vréman plizièr, sé vréman in ékspérians an partikilié ke la fé shant amoin le son la, koman, koi. Voilà. Parske ou parl osi dé zéfor dedan, ou parl d'éfor, ou parl osi kan, dan 10 an osi, ou va pli loin, ouais. Sé sa, sé sa. É la, mintnan, koman ou voi dan 10 an ? Sé, ben, di aou bien, avèk sèt pèrsone-la, mi té parl komsa, hein. Ouais. Kom mi di bien, si bien dan le morso, hein. Hein ? Ke nou va ékouté talèr, anfin, dan in instan, nou va balans le clip, d'ailleurs. Koté clip, sé ki la fé la réalizasion égalman ? Sé ou mèm, Goss, ou non ? Non, non. Alor, koté clip, nou na kan mèm in ti ékip kan mèm. Ouais. La, par rapor a se clip-la, ben, sé mésyé Iliassa. Ouais. Du coup, à la réalisation, ke, ben, mi remèrsi, mi pas in big up, si li rogard la oubien si li rogard le redifizion. Apré, zénéralman, anou, si ou vé bien, nou na in ti ékip. Soi nou bos avèk Iliassa, soi nou bos avèk Ahmed Cheikh. Épi la, tou résaman osi avèk in gars, ben, sé Benoît mèm, Olivier Balagam, ke mi koné pa si ou koné. Ouais. Très talentueux, é du coup, ben voilà. É ousa la fé le tournaz du clip, Camino ? Tu te rappelles ? Rapèl, li, la. Le tournaz clip, nou la fé ali Saint-Pierre. Saint-Pierre ? Saint-Pierre, si mi tronp pa, Lodge Palmae. Le Lodge Palmae, ouais. Lodge Palmae. Ke nou remèrsi osi, ouais. Franchement, bel accueil. Ouais. Bel accueil, rien à dire. Et si c'est pour refaire un clip ou bien même repartir, redi banna in ti bonjour, i fé plézir. Parske vréman, sé dé jan ke la akèy anou, la pa réfléshi. Zot néna in clip pou fé, vas-y, viens. Ah oui. Voilà. É lé bèl. Mi èm bien se janr d'akèy. Moin, mi pans ke la mark amoin sur le tournaz, si mi pé pèrmèt amoin, ouais, vas-y, sé ke kan nou té sur la fin de tournaz du tit Médikaman, ma la vu, an fèt, Camino, on va dire entre guillemets, on parle un petit peu avec des gens, avec un petit groupe de famille su Saint-Pierre, c'était, mi koné pi égzaktoman sété kèl koté, mé pa tro. Front de mer. Ouais, front de mer. Su front de mer, sé le bann dernié priz du clip, nou va dir. Voilà. É moin, ma pa tro konpri, moin, an fin de kont, pou moin, sété demoun la pou koz èk Camino. É ma lès azot ésplik, Camino ésplik azot. Sé kosa banna la di azot. Bah, an fèt, sété dan le bann dernié priz du clip. Sété prèsk le soir osi, té dan bann lié 6 èr mèm. Nou ariv, komans mèt kaméra an fas de moin, limièr é tou. É na in ti fami la pou obsèrv anou an mèm tan. Mi oi, mi gard in ti kou su koté konmsa. É an mèm tan, banna i di amoin, vien. Pankor klipé, solman fine mèt tout an plas, mé pankor klipé. Banna i di amoin, vien é tou. I di amoin, té, shanson, lé bien, sak ou shant é tou, in. Mi di, sa i pas pa su Exo, sa ? Mi di, bin oui. Poukoi ou antann ? Mi di, tou lé zour, mi antann sa su Exo, i pas an rotasion é tou. Bin, i fé amoin plézir, ouais. É la, son garson té koté de li tout, son garson i èm bien tout. Otan in ti gars, ouais. É la fé amoin plézir, in ti jenn om konmsa, konpran déza ousa mi vé alé, koi. É na poin pli shaléré ke sa, ouais. É nou la fini par fé in ti foto de group ansanm, é voilà, sété bien. Sété bien. I fé plézir, an tou ka, ke ou resoi dé réaksion konmsa. I fé plézir, parske sété vréman dan la dernièr priz du clip, voilà, sé anbal tout le kaméra. Sété vréman, la vréman toush amoin. Par rapor, sété la fin, tu vois, la fin du tournaz. Ouais. É in fin de tournaz konmsa, avèk dé jan konmsa, voilà, koi demandé de mié ? Koté émosion, in ? Ah oui, sé sa, na dé zémosion, an tou ka, in. Apré, si ou shant, na fé na lémosion osi, ou tir sak ou lé, in. Sé sa. Moin, sak mi propoz d'ayèr, sé de regard le clip, dakor ? Mèrsi for. Nou revien an live akoustik avèk Neymar ki va pran plas, Neymar, pardon. Neymar. Neymar. Tu regardes trop le football, toi, en ce moment. Non, non, mi regard pa foot. Nou revien an live akoustik, donk, zis apré le clip. É pi, bah, mèrsi an tou ka, DJ Ghost, pou sèt ti intèrvansion. Ah ben, mèrsi a ou. Mèrsi énormément. É pi, nou na osi d'ot artis, in, ke nou va kalé osi o kouran de lané, Avèk plézir. 2027, on va dir, in, parske la, le planning lé plin, in. Allez, à tout de suite sur Télé Kréol. DJ Ghost. Baby, baby, t'es ma pipi, pipi, ton korason, fo mi pran soin, fo pa mi abim, fo lamour nou pran soin, i fo pa nou abim, fo nou poz anou in kou, komans a réfléshir koman konstrui nout lavenir. Fo pa nou lès lé dispit détrui tout. Dan 10 an, kosa sa devenir ? Si nou kontinié pèrsis dan in bad mood, koté la kan ma pi poin santim, yeah, yeah. Fo pa nou larg tout sak nou la fine konstrui, yeah, yeah. Y a que toi qui me fascine. Dan mon kèr na poin d'ot tanté. É sa mi pans k'ou la resanti. Kroi amoin kan mi di aou mi èm aou kafré. Èk ou moin mi vé alé, vé alé, vé alé, ouais. Baby, alon baladé, baladé, tous les deux, ouais. Mi ma bezoin de ou, sé ou mon médikaman. Mi ma bezoin de ou, de ou, de ou, de ou. Ou koné mi fé dé zéfor pou nou dé. Si fo donn amoin ton fardo, ma porté. Fo pa nou lès lamour la fané. Ansanm moin sé pou la vi. Mi lé dan in rèv, dan in paradi. Baby, baby, t'es ma pipi, pipi, ton korason, fo mi pran soin, fo pa mi abim, fo lamour nou pran soin, i fo pa nou abim, fo nou poz anou in kou, komans a réfléshir koman konstrui nout lavenir. Fo pa nou lès lé dispit détrui tout. Dan 10 an, kosa sa devenir ? Si nou kontinié pèrsis dan in bad mood. Èk ou moin mi vé alé, vé alé, vé alé, ouais. Baby, alon baladé, Sé ou mon médikaman. Oui, ma bezoin de ou, de ou, de ou, de ou. Retrouve l'équipe complètement barjo de 20h à 22h pour le Tropical Night Live Tour en direct sur ta télé. L'équipe complètement barjo ce soir avec Valou. Ça va, Valou ? Ça va. Koi fé, mèt pi de kaks, koi ? Koi fé, hein ? Lé an konzé, koi ? J'avais oublié. Bah oui, bah oui, sé an vien pran konzé. Ça va toujours, Valou ? Oui, oui, toujours. Super. Bon, prêt à écouter le live. Bonsoir, Naïma, koman i lé ? Ah bah, ça va, tout doucement. Bon, alors, nou va démarrer le live acoustique. Nou fé zis in ti, grat in ti kou la gitar. Moin, nou gard in ti kou, sa fé sonn. Voilà, super. Ok. Kan zot lé pré, nou sava. Lansé, hein ? Allez. Ouais. Baby, baby, t'es ma pépi, pépi ton korason. Fo mi pran soin, fo pa nou abim, fo la moin nou pran soin, i fo pa mi abim, fo nou poz anou in kou, komans a réfléshir koman konstruir nout lavenir. Fo pa nou lès lé dispit détrui tout. Dan 10 an, kosa sa devenir si nou kontinié pèrsis dan in bad mood ? Ou té la kan mavé poin santim, yeah, yeah. Fo pa nou larg tout sak nou la fine konstrui. Y a que toi qui me fascine. Dan mon kèr na poin d'ot tantine. É sa mi pans k'ou la resanti. Kroi amoin kan mi di aou mi èm aou kafrine. Èk ou moin mi vé alé, vé alé, vé alé, ouais. Èk ou mi baladé tou lé dé, ouais. Oui, ma bezoin de ou, sé ou mon médikaman. Yeah. Ouh, ouh, ouh. Oui, ma bezoin ou, ou, ou. Ou koné mi fé dé zéfor pou nou dé. Si fo donn amoin ton fardo, ma porté. Fo pa nou lès lamour la fané. Aou san moin sé pou la vi. Mi lé dan in rèv, dan in paradi. Baby, baby, t'es ma pépi, pépi ton korason, fo mi pran soin. Fo pa nou abim, fo nou poz anou in kou, komans a réfléshir koman konstruir nout lavenir. Fo pa nou lès lé dispit. Eh. Èk ou moin mi vé alé, vé alé, vé alé, ouais. Baby, alon baladé, baladé, tou lé dé, ouais. Oui, ma bezoin de ou, sé ou mon médikaman. Oui, ma bezoin de ou. Ouh, ouh, ouh. baladé tou lé dé, ouais. Èk ou moin mi vé alé, oh, nanana. Ouh, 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 mi ma bezoin ou, ouh, ouh. Merci. Médicament sur Télé Kréol en live acoustique, les amis. À 21h37, et nous, nous continuons avec le live toujours. Et le prochain titre, c'est quoi ? Le prochain titre, c'est Babillusion. Oui. C'est un hommage en l'honneur de mon babi. É ma voulu fé shanson la pou li, koi. Vas-y, let's go, nou zoué. Wow, yeah. Babi, mon babi. Ah. Li té zis de pasaz pou li pas son mésaz. In zanfan Bondié, li la touzour soubat, zamé largé le konba. Vré solda Bondié, é sa dépi long time, in pur militan angazé. É li na touzour parol bien plasé. Tout demoun dan la sité i aprési ali. Shodron sité Koboy, sé ousa li la grandi. É li koné Ayana, kosa i vé dir. É dan le sound system, li lavé touzour larmoni. Tout demoun dan la sité i aprési ali. Shodron sité Koboy, sé ousa li la grandi. É li koné Ayana, kosa i vé dir. É dan le sound system, li lavé touzour larmoni. Ah, mon babi. Babillu, Babillu, Babillusion. Babillusion, sé lanfan de Jah. Si ou savé koman ou mank anou, mon babi, mon babi. Babillu, Babillu, Babillusion. Babillusion, sé lanfan de Jah. Tousa pou moin di aou, nou yèm aou, mon babi. In gran rèspé pou tout sé zané k'ou la port le reggae dancehall. Sa lété fé pou ou, sa le don Bondié. Ou té rod pa le monopol. Ou la pas par la bone ékol. Dan tan kan té fireball, té rod pa si lavé Babilone. Nou ékout du babi, Shodron i réyone, ouais. Nou ékout du babi, La Rényon i réyone. Oh, oh, oh. Babillu, Babillu, Babillusion. Babillusion, sé lanfan de Jah. Si ou savé koman ou mank anou, mon babi. Babillu, Babillu, Babillusion. Babillusion, sé lanfan de Jah. Tousa pou moin di aou, nou yèm aou. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Nou yèm aou. Babi, mon babi. Merci les amis pour ce live plein d'émotions. Alors, il faut dire que Neymar, Neymar. Neymar. Petite référence au football avec Neymar. Il faut dire que, ben, c'est une première pour Neymar pour accompagner, en tout cas, notre artiste invité, donc, ce soir, Camino. C'est une première quand même. Vous pouvez juste le micro, voilà. Alors, avec Camino, oui, c'est la première, ouais. Yes, I. Voilà. Ouais. Alors, koman la pasé ? Parce que zot i partaz quand même une passion, hein. C'est une belle première. C'est une belle première. Ouais, mi pans ke la kan mèm bien se pasé. Enfin, nou la révizé, enfin, nou la répèt in pé le son dan la journé. Nou la revu sa omoin dé, troi foi avan de komansé. Donc, la plito bien se pasé, ouais. Exactement. In bèl gayar. Ouais. É a lavnir, poukoi pa ankor dot konèksion konmsa, sa sré valab, ouais. Ouais. Sé sa. Ba, ékout, nora toujour de konèksion shé nou, hein. Nou, nou na toujour konèksion, nou. Exactement. N'est-ce pas, Valérie ? Nou na toujour konèksion, hein ? Oui, bien sûr. D'ailleurs, nou parl de sa, mé éfèktivman, Naïma, ke nou va an parlé, nou la ékouté talèr la, in ti son, hein, mé ke nou va an parlé in ti pé pli tar, parske la, nou rès 15 minit pou lémision. Ouais. Ke talèr, i fé ékout anou in ti son ke nou èm bien osi, donk i parl in ti pé de listoir égalman. Mé sa, nou nora lokazion de fèr in ti interview spésial. Ok, ça marche. Ça marche. Voilà. Naïma, èske nou pé retrouv aou égalman sur les réseaux sociaux ? Parske sé vré ke nou an profit, na o mikro la. Ouais. Ou pé partaz in ti pé les réseaux sociaux ? Oui, alors, mi lé beaucoup sur Instagram et Facebook. En fait, c'est les deux que mi itiliz le plus. Donc, c'est Naïma MHV, donc pour Mahavand, fière de mon nom. Donc voilà, bah, sur Facebook et sur Instagram. Voilà, et sur la plaine des Cafres. Voilà, la plaine des Cafres. Là où ça i fé fré. La plaine des Cafres, les amis. Bon, en tout cas, elle a déjà accompagné trois artistes, troisième artiste, donc, troisième artiste, ouais. Donc, premier artiste, c'était Benji. Ouais, c'était génial. Mi refé kan mèm in clin d'œil à Benji, ke nou va retrouv ali du côté de Paris pour la quatrième édition. Ouais. En plus, nou salu Colette Gaz, qui a fait un duo récemment. Toujours. Deuxième artiste, donc, avec Rudy Villeris. Ouais, exactement. Donc, na pétèt 2, 3 mois, hein. Ouais, na déza, je crois que c'était en mars, je crois, ouais. Ouais, ouais. C'était bien, c'était sympa. Ouais, c'était sympa. Ouais, c'était une découverte. Franchement, après, c'était beaucoup de stress, beaucoup de répètes aussi. Enfin, on a essayé de se voir plusieurs fois et il y a eu un petit bug. Donc, bon, après, j'avoue, j'ai pas géré totalement à la guitare, mais tranquille, ça s'est bien passé. Non, la pasé krèm, hein, i romark pa sa, i pas krèm sa, inkièt pa. Ouais, ok, ok. Tant que les auditeurs, i va pa. Ouais. Voilà, et puis la troisième artiste avec Camino également, qu'on découvre également ce soir. Ouais, exactement. Et puis, ben, nou té parl de Mélan tout à l'heure, parce que Mélan, en ce moment, ben, écoute, il est très ouvert également, très bonne connexion aussi avec Mélan. Ah oui, fort, hein. Voilà, donc, ah oui, Mélan, humainement parlant, artistiquement parlant, big up. Ouais, c'est ça. Bah, écoute, nou néna in nouvoté, avan ke nou mark la poz, nou néna in nouvoté, Camino, sé lequel titre d'ailleurs ke ou la fé la ? Rès kom ou lé, si mi kroi bien. Ah, sé sa, sé sa, Rès kom ou lé. Sé koi ? Sé très récent, ce titre-là. Sé sa. Sé koi listoir de la chanson d'ailleurs ? C'est pas une histoire, c'est pas, désolé. C'est pas une histoire que ma vi forcément. Oui. Mais voilà, ma été inspiré et ma shant le morso, koi. Ouais. Shant le ti morso ke nou va... Ma shant le ti morso kom la arivé, koi, ouais. Bon, bah ékout, nou dékouv sa tout de suite, parske moin la mèm pankor ékouté. Nou va ékout sa ansanm. Nou ékout sa ansanm é nou revien juste après sur Télé Kréol, les amis. À tout de suite. DJ Kos, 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 Boss. J'aime quand tu me parles d'amour. J'aime quand tu me parles de nous. En me regardant dans les yeux. Et moi, je vois que nous deux. Et moi, tu sais, je t'ai validé. Donne-moi ta main, je veux te marier. Embrasse-moi comme la première fois. Comme la première fois. Baby, sé ou mon trézor, rès la. Rès kom ou lé, kom amoin. Rès kom ou lé, sé sa mi yèm. Rès kom ou lé, sé sa mi yèm. Mi koné ke nout lamour va dir lontan. I fo nou pran soin de li toultan. Rès kom ou lé, kom amoin. Rès kom ou lé, mèm si la vi pa fasil. Mon marmay sera bien ansanm ou, mi an dout pa, mi na konfians an ou. Mé sé Dieu ki désid. Dan mon bann rèv, moin mi oi nou. Alon viv le vré lamour. J'aime quand tu me parles d'amour. J'aime quand tu me parles de nous. En me regardant dans les yeux. Et moi, je vois que nous deux. Et moi, tu sais, je t'ai validé. Donne-moi ta main, je veux te marier. Embrasse-moi comme la première fois. comme la première fois. Baby, c'est mon trésor, reste là, reste amoulé, reste comme moulé, comme amèr. Reste comme moulé, sé sa mi yèm. Reste comme moulé, sé sa mi yèm. Mi koné ke nout lamour va dir lontan, mé fo nou pran soin de li toultan. Reste comme moulé, comme amèr. Reste comme moulé, sé sa mi yèm. Allez, de retour sur Télé Kréol pour ce dimanche soir avec notre chère Valérie qui l'a réveillé, hein, pour ce soir. Ouais, parce que la di amoin, hein, fé revenir in ti kou le producteur, la, ouais, direct konmsa. Ah, ouais, na dé késtion pou, ah, la, sa kuizine, la, sété, hein. Ah, tant mieux, le micro, là, c'est bon. Ok. Alors, très souvent dans cette émission, on interviewe les artistes et aussi les producteurs. Donc, on aimerait aussi savoir comment c'est, en fait, une carrière musicale pour un artiste, d'un point de vue d'un producteur. Ok, ben écoute, par rapport à mon point de vue, du coup, qui est pas forcément le point de vue de tout le monde, on va dire, mi trouv ke lé asé délika parske souvan, lartis, kan li ariv avèk son bagaz, ben, li na kan mèm pa mal d'influans mizikal. Tu vois, na dé stil, é mi pans ke la, mi parl osi pou d'ot artis ki na d'ot stil. Ben, zot la anvi de, entre guillemets, de faire, entre guillemets, voilà, de promouvoir ce style-là. Après, à l'heure d'aujourd'hui, effectivement, pour pouvoir produire et aussi mettre un peu en commun les idées des uns et des autres et aussi faire en sorte que la production, elle marche, nou lé in ti pé oblizé de brid anou, parske à l'heure actuelle, mi pans ke pétèt ou osi ou la déza vu, surtout avec l'ère de l'IA, il devient un peu compliqué de produire un artiste et de se dire que demain, té, nou vé débark avèk tel stil-la, tu vois. Du coup, on va dire que nou fé sak nou yèm, nou sort lé tit ke nou yèm, c'est le plus important. Après, le reste, c'est du bonus. Du coup, voilà. Et est-ce que, justement, on parlait de l'IA, est-ce que finalement les artistes se retrouvent pas concurrencés par l'IA ? Ben, parèy, mi va toujour parl pou moin mèm. Moin, mi trouv pa forséman, o kontrèr, l'IA, c'est un outil. Fo pa oublié ke dèrièr l'IA, na osi l'humain dèrièr. C'est-à-dire, in IA, li poura pa demin, an tou ka pou linstan, dir ke, bon, moin la anvi fé in ti morso konm Camino, moin la anvi fé in ti zouk love. Il faut vraiment, c'est l'humain derrière qui fait en sorte que l'IA lé maîtrisé. Donc, voilà. Pour moi, au contraire, moi, ça comme une évolution très positive. Faut le prendre positivement. Et puis, voilà, quoi. Et on a parlé de l'IA, mais on peut aussi parler des réseaux sociaux. Par exemple, demain, tu as un artiste qui te dit, lui, il est pas réseaux sociaux, quoi. Il a même pas Facebook. Comment tu pourrais travailler avec cet artiste-là ? Ben, écoute, mi kash pa ke lé pa inposib ni konpliké. Moin, mi diré sèt artis-la, écoute, lé pa grav. Nou lé la, nou akonpagn aou. Nou tout la komans de zéro. Mintnan, lé rézo sosio, lé trè sinp. Sa va trè vit osi. Nou lé la pou akonpagn ali. Épi voilà, sashan ke mintnan, lé rézo sosio, lé trè inportan pou in artis. Lé sipor télé, i èd bokou, lé radio, i èd bokou, mé in artis san rézo sosio, san forséman avoir, entre guillemets, on va dire, son CV musical, lé trè konpliké. Et c'est facile pour un artiste de se démarquer sur les réseaux ? La, par kont, mi pans lé in pé pli konpliké. Avan, pétèt, ma anvi dir aou, alé, na 10 an de sa, ou té ariv avèk in klip an kalité 4K, ou té démark aou dirèkteman, vizuèlman parlan. Mintnan, avèk out téléfone, ou pé démark aou dan la ri, pétèt an trin de shanté, konm i pé èt ankor d'ot shoz, mé voilà, lé trè konpliké. Le catalogue est large, en fait. Voilà, lé trè larz é lé trè difisil, mi pans, a lèr d'ozordi, pou nou, an tan k'artis, d'éséy fé démark anou su lé rézo. Parske na kan mèm bokou, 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 bokou d'utilizatèr mintnan, é sé trè konpliké. Et du coup, tu représentes Camino. Quel autre artiste tu représentes ? Ben, mi reprézant Camino, mi reprézant égalman osi Sifeng, ke mi èspèr Dany va donn anou lokazion d'invité se soir. Oui, on fé sak ou vé, solman. Ouais. Kan ou vé, mé kan nora la plas. Mé bon, pa de sousi, avèk plézir. Du coup, voilà. Apré osi, mi kolabor osi avèk in artis de pop urbain, Karim. Sa ti koné pa, sé tout sak i di reggae, dancehall. É apré, bin, sinon sa, moin, mi lé trè ouvèr, du coup, voilà. Sé la mizik. Tan ke dan la mizik, nou lé kontan. Et est-ce que tu fais quelque chose qui te plaît en ouvrant un label ? Franchement, oui, parske moin anvi dir aou, ouvèr in label, pou moin, sé in konsékrasion. Sétadir, apré plizièr zané de travay, a bosé avèk plizièr artis koni, pa koni, kotoiyé in pé, konèt lé zinivèr é osi, bin, voir lé pli gran fé rèv anou, bin, pou moin, sété konm in évidans, an fèt. Falé mi té fé sa, pétèt pou prouv amoin, amoin mèm, ke nou lé kapab. Ankor plis ke a La Rényon, nou na kan mèm bokou, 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 bokou de talan ki mérit d'èt an limièr. Du coup, voilà. Donc, je pense que ça doit pas être facile de faire un choix. Ouais, le choix, lé trè difisil, mé apré, moin anvi dir aou, na dé zartis i démark azot trè bien. É avan, lavé bezoin d'in talan pou pèrsévéré, mintnan sé le travay. Donk, tout de suite, ou voi é ou antan le travay d'in artis sur ce qu'il propoz. Du coup, voilà. Voilà, voilà. Et en parlant de travail, est-ce que les artistes vivent de leur musique ? À l'heure actuelle, mi pans ke oui, na kan mèm pa mal d'artis ki pé viv de la mizik. Apré, sa rès in pé, on va dire, au petit bonheur la chance, malheureusement. Ankor plis a l'île de La Réunion, ousa nou na plizièr stil de mizik, notaman le maloya, le sektèr du maloya, le séga, dé zartis pop urbain, du rap osi mintnan, lé trè ouvèr, avèk le mond du streaming. Du coup, lé posib, mé i fo vréman se donn lé moiyin, an fèt. Donk, voilà. C'est vrai. Ah bah écoute, hein, c'est bien, on l'a vu, la cuisine, oh là, gosse, hein. Mais pour le coup, oui. Désolée. C'est bien, genre, on adore, nous. Bien sûr. On adore que Valérie cuisine nos artistes. Donc, si jamais il y a un artiste qui est intéressé par votre label, comment il fait pour contacter aou ? Ben, tout simplement sur Facebook ou sur Instagram, hein. Le nom de mon label, c'est Kozmic. Alors, du coup, Koz, comme causer, KOZMIC. Ou bien sinon, sur mon bann réseaux sociaux, hein, DJ Goss, et voilà, zot va trouv amoin, mi pans. Ben voilà. Anvoy zot CV. Anvoy zot CV. Néna in ti mésaz arivé la pou Camino. Camino ki, enfin, en tout cas, néna in mésaz ki di : « Camino, brille, brille, petite étoile, lâche rien. » Voilà, le petit message arrivé au 06 92 170 862. Il nous reste 5 minutes pour ce soir. Donc, nou va revenir juste rapidement sur le titre Comme ou lé, que nou la écouté juste avant. Est-ce que néna un clip prévu sur cette chanson ? Très prochainement, oui. Est-ce que ou pé raprosh juste du micro, s'il te plaît ? Très prochainement, oui. Très prochainement. Après la sortie du titre, passage en radio et tout, voilà, hein. Derrière, on aura un clip, certainement. D'accord. Parce que là, elle était en exclusivité, là, chez nous, donc sur Télé Kréol, on l'a pu écouter, donc ça en live, enfin, en tout cas, juste avant. Exactement. Donc, c'est bien, on l'a fait une petite a cappella en antenne. Oui. Il essaye. Il essaye, il essaye. Ah ben voilà, en plus, on a quand même la passion pour chanter quand même. Oui. C'est bien. Oui. Ou gingn fé in ti impro la, konmsa, rapidement ? Improvisation ? Ah. Oui, bien sûr. Allez. Je gratte un petit coup de guitare vite fait. N'importe, n'importe, n'importe quel veut. Je vais plus doucement, plus doucement, mais en version un petit peu reggae. Attends, faut pas. Là. Bann volèr, akaparèr, fonksionèr, vni milionèr. I vé fé la mèt dési bann ti minèr. Apré i vien fé pas azot pou le kréatèr. Zot tout lé mantèr, vé fé pèt la gèr. Zot i vé pran le kontrol sur lé baz militèr. Zot i rant pa dèryèr si néna fami i plèr. Tank zot i ranpli lé posh, ouais. Na zafèr mi konpran pa. Zot i rod fé pèt kout bal dovan bann marmay la. Na zafèr mi konpran pa. Zot i rod fé pèt la gèr dovan bann marmay la. Na zafèr mi konpran pa. Zot i rod fé pèt kout bal dovan bann marmay la rien demandé. Oh, ah. Donn amoin la fors pou sann la, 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 pou moin sant lamour, pou partaz ali ant nou. Donn amoin la fors pou sann la, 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 pou moin sant lamour, pou partaz ali ant nou. I vé nou viv sou kondision. Ils veulent nourrir le mauvais. Apré, i vien di sé nou lé mové, ke nou lé an mank d'édikasion. É na pou viv dan lilizion. Zot libèrté anou sé la prizon. Pèshèr na pi le droi pèsh son poison. Manzé zot i donn sa sé la poizon. Fo bien in zour mon pèp i pran konsians. Sé nou dan nou konm di Babi-Lizion. Fo agi konm dé mouton. La vi lé bien réèl, sa sé pa in fèyton. Fo nou agi konm dé rébéyon. Ke sa le plèz ou non, banna i vé tir in tré dési nout tradision. Mé di azot bien sak problèm nasion. Yes. La, la, pou moin sant lamour, pou partaz ali ant nou. Donn amoin la fors pou santé. La, la, pou moin sant lamour, pou partaz ali ant nou. Lo. Pou moin sant lamour. Blésé. Merci en tout cas. Ouais. Improvisé, hein, quand même, hein. Allez, il nous reste 2 minutes. Camino, est-ce qu'on a un petit remerciement à faire pour ce soir ? Eh ben, déjà, remèrsi le plato Télé Kréol la. Sé Télé Kréol mèm, non ? Oui. Plato Télé Kréol, é mi remèrsi DJ Goss, la gitaris é la prézantatris. Fé plézir, franshman, i fé plézir parske sé mon promié plato télé. É sèt-la, mi pans sa rouv somin. Ben. Bah alors, il nous reste 1 minute. En fait, un petit message est arrivé au 06 92 178 862. Bonsoir, message pour Camino de la part de sa petite fan, juste pour dire que j'adore ce son, donc pressé de la sortie du prochain, un gros big up, PS Cagnard la Cité. Voilà. Big up. Merci en tout cas. Big up, sé mèm. Camino, nou retrouv aou sur les réseaux également. Nou pé, exactement. Voilà, donc les réseaux. Camino, pareil, sur mon Instagram, Camino 974. É notaman, zot i pé trouv amoin osi sur Facebook, pareil, Camino 974. É voilà, mi lé par laba. É bientôt, bientôt in TikTok. Bientôt avec TikTok. Bientôt avec TikTok. On fera des lives et tout. Merci en tout cas, Camino. Merci, Naïma. Merci, Valérie. Merci, DJ Goss. Également, c'est la fin de cette émission Tropical Night Live Tour. Nous, on se donne rendez-vous donc dimanche prochain sur Télé Kréol. Merci tout le monde. Bonne soirée. Merci, bonne soirée à tous. Merci, bonne soirée. Ciao. Bye bye. Bye.